Paykun saare, ngal payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanndaa e ɗeya payle, lan hiwro on lanndo si ɗon e jam. Ɗon ko kala ko wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon, e njaatigiiɓe mon, e musiɓɓe mon. No anndirɗon non e oo saa'i ɗoo, aray piiji buy no feƴƴude ka nder saare men Konakiri ka tawata buy e mon humpitaaki ka tigi tigi ko honɗun woni problème on nder ton. Je m'excuse là, attendez. Donc, buy no nder ton, ɓe humpitaaki ko woni kon feƴƴude ka saare meɗen. Ay no anndi hannde kiikiiɗe, waawi argol anndintinna jamaa on ko fewndi nder ton kon, ko honɗun feƴƴi ka nder palais, e ko tawata hino ŋalɗini ŋalɗuɓe ɓen. Sabuna hannde, en aray tuusangol piiji buy no mi anndintinirta non kadi, haray CNRD no maapodi e men, sabuna hannde laaɓanii Mamadi Doumbouya, o laamaaki nder leydi ndin Lagine. Laaɓanii mo hannde kadi ko deesidooɓe ɗiɗo woni ka nder leydi meɗen. C'est-à-dire, décisionji tawayɗi ɗi Mamadi Doumbouya faalete no ƴettugol, hara ko kanko tun, sabuna mo sikkude hari o intimidi saare nden, o hendike saare nden, o waɗay ko o faalaa e saa'i no o faaliraa. Wato ka tawata fewndo ɗoo nii, président de la République on ko Cellou Dalein Diallo, ka tawata hari buy humpitaaki fii ɗun, e hannde non laaɓanii on poy mo kala yiiday e mo faalaa ka saare men Conakry. Chers Guinéens, chers compatriotes, ka tawata hannde mo kala yiida e mo faalaa e saa'i no faaliraa, woni si tawi ko e cuucal wonaa, woni si tawi ko e programmeji maɓɓe kamɓe bandiiji ɗin ɓe woni. Hannde non, laaɓanii on très simplement, Mamadi Doumbouya est paniqué d'une panique très effrayante, d'une panique grave, je dis bien. Il est paniqué, donc il est paniqué d'une panique très effrayante dans notre capitale, ka tawata hanki o faalano hulɓingol jamaa on Conakry. Malgré tout, il voit aujourd'hui jeunesse guinéenne on dans leur propre visage, ils peuvent plus nous manipuler, ni nous faire peur. O anndi ɲande goo mi haalanno Mamadi Jordan Condé de faire beaucoup attention. De faire beaucoup attention dans ses stratégies machiavéliques. Parce que hannde so sikki o mooɓay camp militaire, ɗun yaha sikka hulɓinay Guinéenjo, on est dépassé là-bas depuis des années. Donc, kanko mo sikkude awa ni force spéciale ji ɗi jamaa on anndunoo ɗin, menen ɓen he. Attends, hambo mi itta lunette ngal fii en fondu moƴƴa Mamadi, parce qu'aujourd'hui, je m'adresse à toi encore. Mamadi, je te rappelle, nous jeunes Guinéens, on n'a plus peur des forces spéciales. Ɗun a etinoke ɗun haa piitike e leydi woni négatif. Hannde kala Guinéenjo wonɗo e ndaarde ɗoo no anndi force spéciale ko yimɓe inutile. C'est des nuls, c'est des zéros, c'est des personnes qui n'ont jamais défendu la patrie de la République. Ils n'ont jamais défendu une communauté ou une nation. C'est des rébellions. Donc, hannde ko wi'etee kon force spéciale, si a faalaa ta mooɓu ɗun naɓiraa nokku goo. Parce que menen ɓen ɓe sikkuɗaa hulete, menen ɓen haccaaka e force spéciale. Chers Guinéens, chers compatriotes, ce bandit délinquant qui s'appelle Mamadi Doumbouya, hiɗon anndi, mi anndintinna on ɗoo tawo, huunde nde tawata Guinéenɓe ɓen faamaali. Haray ɓen ɓe Mamadi Doumbouya ɓaarorayno, parce que j'ai toujours dit, soofinayɓe Mamadi ɓen woɗɗaa mo. J'ai bel et bien dit et je le précise ce soir. Mi wi'i, naa goɗɗo goo iwata nokku goo ara buttina Mamadi Doumbouya. Ko wonɓe ɓen ɓaawo Mamadi Doumbouya fellata mo. Lagine maƴƴa tawa bimbire Mamadi Doumbouya e ɗino e joge. Awa e nder ɗun, haray ka saare men Conakry, no anndirɗon non, bandiiɓe ɓen, hiɓe mari forte manipulation. Tawata o manipulation mo Mamadi Doumbouya e kulol mum wondi, hannde ko camp militaire yele o yaadata kala ko o yaata. Pourquoi aujourd'hui, Mamadi, ay ɗa anndi ka légitime, soi-disant? Hein? Hiɗa anndi wo ka élu, hein, du peuple. Pourquoi prendre un camp militaire, aller effrayer les gens? Mi holla on ɗo taw jamaa, ko tawata Mamadi no kirɗanmi quoi, ça fait peur. Ko ɗum waɗi taw, je vous dis, Mamadi Doumbouya, c'est pas un vrai. Quand les gens disent que Mamadi c'est un vrai, ce soir vous allez comprendre que Mamadi c'est pas un vrai. Ndaaree ɗoo non jama, je vous demande de mettre le cœur. Pourquoi je vais faire passer cette vidéo? C'est pour que vous voyez que c'est un peureux. Un peureux qui ne croit pas à son légitime, il cherche la défense. Ndaaree, regardez, hein. Ndaaree ɗoo. Attendez, je vais faire sur la Bluetooth, vous allez entendre. Eh, je vous dis, il a pris plus que 500 jeunes armés tête aux pieds. O fii yahugol assises nationales. Ça fait honte, je dis, chers Guinéens. Ça fait honte de voir ces rebelles, ces bandits. Ko ɗum waɗi hannde si mi yi'i Guinéen ɓe no sikka il est légitime. Quand je vois certains Guinéens excités dire que voilà, Mamadi, on est ensemble, Mamadi. Eh, c'est forcé les gens qui sont flanqués là-bas de dire oui, Mamadi, on te supporte. Comment ɓe wowla? Parce que onon, on yanno Mamadi ardi. On yanno Mamadi naatiri nder ɗo. He, no hawni. Hakkunde Allah e, ça fait peur. Je vous dis, ça fait peur les gens qui sont été. Ndaaree. Ndaaree bataillon militaire. Et puis non, ko macculi jiñay ɗe, ndaaree ɗi jicci o nani, hey, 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 délinquantiyaagal, hey, pulawyaagal. Ha? Ndaaree haaji. Ha? Es, ndaaree. Hey. Mais regardez. Donc c'est là, ça montre qu'aujourd'hui, Mamadi c'est un peureux. Ko arata fii assises nationales, il avait plus que 500 soldats. Ɓen ɗon fow, c'est-à-dire o engage ɓe fii hulɓingol wo jama on, pour dire que voilà, je suis fort, je suis bien armé, je suis près de tout. Et c'était faux. Mamadi, je te rappelle, les jours passés, les années passées, tu n'étais même pas bien armé ces jours-là. Enen ɗon fop, en yii tan Lansana Conté. En yii tan Dadis Camara. En yii tan yimɓe buy ko feƴƴi. Alors tout ça, c'est des woboapa. Mamadi, ko jokkuɗaa ko fof ko penaale. C'est faux. Ce qui est clair pour toi, ce qui est bon pour toi, he, terto ɗum, o penaale ma. C'est pas de la sécurité. Ça, c'est juste de propagande. Ɓe ɓe yiɗa fof ko no coowo cawanno ɓaawo ma ɗo, ko miinu ma ɓe fenen. Il peut pas te défendre. Ce qui est plus important pour toi, Mamadi, au lieu de prendre 500 soldats armés, aller dans un assise nationale, pourquoi pas éviter d'être sécurisé comme ça? Ay, andi ko fenaande jokkuɗaa. Jordan, il faut comprendre maintenant, personne n'est pour toi. Sa sikki non ko o forcay ɗo yaadata, ko ɗum waɗi si mi wi'i on. Mamadi, il peut plus se casser, il peut plus remonter, il peut plus faire aucun projet, aucun développement dans notre pays. D'abord, je vais dire ici les gens qui parlent d'assises nationales ou les gens qui parlent de unir les Guinéens, c'est faux. Ndaare ɗo hannde, mi haalana Guinéen ɓe ɓen taw ɗo, ato non mi fuɗɗaade piiji wonɗi ɗi feƴƴude ka nder palais, e panique feƴƴude on nder ton fewndo ɗo. Haray taw jama, ɗon anndi ɓurɓe ɓen wonde taafen e nder la Guinée, ko ɓen Mamadi Doumbouya woni yaadude. Ko yimɓe tawɓe ko siga takkana Zion en. Kadi, j'ai bel et bien dit hier, min mi on ko fausse imamujo woni la Guinée. Wonaa vrai imam. Saliou Camara, imamujo yahoowo soirée takkana Zion. Donc, c'est pas un vrai imam. C'est pour cela que je dis hier, si tawi imamujo yahay ko takkana Zion wolata fii Jah Rastafari, Isa Ilaysi Latsi Ayi, tawi ɗum wolete ɗon, imamujo uddita ɗon gite. Mais ko penaale. Kono hannde, en alaa imamujo la Guinée, en alaa papujo la Guinée. C'est-à-dire, c'est pas des croyants, c'est des personnes qui croient à Mamadi Doumbouya, c'est des personnes qui disent, non, lanɗo ko ni, hara non ɓe anndi kamɓe imamu e papu ko fenaande. Ɓe meeɗa supportude e légitime, ɓe meeɗa wolude goonga, alaa ka tawata la Guinée no naati e problème hara ɓe tawaaka. Mais c'est pour vous dire, chers compatriotes, hannde imamu alaa nder ton, parce que ko imamu ɓe yahooɓe ka Jah Rastafari. A faami ne? Donc, yimɓe kadi kala wowlayɗo goonga wonata ɓaawo Mamadi Doumbouya. Hannde mi haalanii on hanki, ko kala yennoowo Cellou Dalein, kala sabotoowo pullol, e leñol pullo, kala innoowo ko nii walla ko nii, ko Mamadi Doumbouya yiɗi. Alors c'est pour vous dire, hannde ko wonɓe jaasuɓe e nder capital ngal woni nder ton. Hannde so on ndaari dans l'histoire d'Alpha Condé. Ko ɓe wonnooɓe waɗande Alpha Condé naafiqiyaagal. Wi'a Cellou Dalein moƴƴa, Cellou Dalein ko nii, Cellou Dalein ko nii, ko ɓe woni hannde jokkugol e Mamadi Doumbouya. Mais je rappelle, Takanaza on haalanii Mamadi Doumbouya haala, kono jamaa on nanaali ka. Takanaza on wi'i ko populisme, c'est-à-dire himo jokki Mamadi Doumbouya haa o tawa jamaa on yiltike ɓaawo makko. Si jamaa on yiltike ɓaawo makko, o holloyay kanko Mamadi, awa ko fenaande, kanko Alpha Condé ƴetti. E Takanaza on naɓi mo Brésil, o arti la Guinée. Ay Takanaza on tawi hay gooto hannde kadi menen fulɓe ɓen men sokka juuɗe makko. Fow no anndi Takanaza on wi'uno Alpha Condé, bien entendu, e puccu ngu koyngal gootal rondotaako dolle. Donc, o yenni Alpha Condé, o dogi o yalti leydi ndin. Mi haalana on ɗo huunde wootere. D'ici le 19 novembre, on ndaaray tawon ko oo mo Mamadi Doumbouya sikki ɗoo ko neɗɗo mun taw Takanaza on attoto mo attaquude. Je vous dis ici, hein, mare moƴƴa mandito ɗo. Takanaza on yaltay seebulanno Mamadi Doumbouya nde ñalaande. Gineɓe ɓe fof welto. Gineɓe ɓe fof jal. Wallahi summa wallahi. Je vous dis, les jours viendra ɓe wi'i, si naa ko woowi wayli. Takanaza on mo annduɗen on. Nda o Mamadi Doumbouya ƴetti waɗi ka koyngal mum. Si nde wowni o wi'a jaa. Jamaa, je vous dis. Ɓe supportuɓe ɗo fof, Mamadi Doumbouya, ko supporter ɓe Alpha Condé. Mais en fait, hiɗen anndi ko kamɓe woni homɓe e ko honno ɓe wa'i. Donc, Takanaza on wolanii mo goy, kono Mamadi Doumbouya faamaali, anndi ɓe wi'i, sa wolano e jogitiiɗo piirka ko alhaali yarantaa mo. Takanaza on wi'i, wo quel que soit, et si ça ne va pas, ya anndu de, si marsaali e ko dettu ko halduɗen kon, ñande goo mi aroyay mi waylita. E ɗum kayde yo Gineɓe ɓen habbo. Takanaza on, Eli Kamano, Faya Mini Mono, ɓe accirtaake haaju. Ko ɓe jaasuɓe, wi'aynooɓe Mamadi Doumbouya awa a fee faa fee, awa ko ɗum woni arde nder ton ni, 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 ni. Ɗum non haray ko teddungal e mooɗon. Haray Mamadi Doumbouya, je vous dis déjà, il est paniqué d'une panique qui va sortir ce soir. Honno no woni ko Mamadi Doumbouya paniki? Ɓaɗɗo kam mi anndintinni tawo. E, voilà, abbe nani. Allo. On jaaraama ɗon e jam. No masude seeɗa. Jam tun ko fewde la Guinée ton. Ah, alhamdulillah, singa ko musiɗɗo wonɓe Conakry ɗo, meɗen humpiti, mi yiyay programme golle mon ɗe, meɗen weltani on moƴƴa. Ko mi kawanaano. Ko non tigi woniri, ko non tigi woniri, ko min Zakariya Sisa non ko noddi on ɗum. Awa, on jaaraama albarka. Jooni meɗen waɗde ɗo murande, si men gayni men noddita on nani. Ne. Awa, awa, haray jooni on nodditay ko musiɗɗo mon tawaaɗo tigi, tigi, tigi ka, si ko wonno yewte ko e muɗum, kono. Ok, ok. On jaaraama albarka. Jooni noddoya. Merci beaucoup. Jama hoyɓe fuɗɗike signalude vidéo on. On anndi hanki équipe Moussa Moïse Camara on, ɓe arno ɓe naati ka nder page an, ɓe jiiɓindiri. O yande kadi ɓe ari ɓe tawi mi sanji programme on. O anndi musiɓɓe, kam mi wowlata ɗo, sago maɓɓe na yo mi wowlu. Sago maɓɓe ko yo mi deƴƴu. Si ɓe marno feere jonnugol lan mbuuɗi fii ta mi wowlu, ɓe jonnayno. Si tawno ko mi duttu dugula, harayno ɓe jiiɓino lan. Ay non, lan anndi hiɗon wakkili. Wano hanki, ɓe waɗuno fii ta Lagine e peyji buy ndaaru o page an ɗo. Ɗum ɗon fof mi ittoyi hannde, kamɓe tigi ɓe yii ɓe tawi nan no ɓe falliri non marsirta. Ɓe sen yaada en faamondiray. Donc, hiɗen yaadude. Fii en faamondir e ko woni kon feƴƴude ka leydi men. Haray non, ko mi woni e fertanaade laawol ngol. Onon kadi ko onon woni ɗiggingol. Haray ko yon senndutu yewtere nden, fii ɗii bandiiji ɗoo, ta en wonu sago maɓɓe. Hannde sago maɓɓe nun, hara hay 900 personnes ndaarataa lan. Ɓawto min Paykun Saare ka mi wowlata, tawata haala an no jenta Lagine ɓuri Mamadi Doumbouya. Ndaare hanki ka assise nationale maɓɓe, mi wi'i Lagine fow jooɗoto. Hara Mamadi Doumbouya yo aali ingénieur. Fii yo ɓe attaque page an on. Si Mamadi Doumbouya huɓɓini, min Paykun Saare mi huɓɓini, ko min heɗete. Wallahi billahi tallahi. Ko ɗum waɗi hanki mi wi'i, miɗo woni populaire ɓuri Mamadi Doumbouya. Miɗo woni populaire ɓuri CNRD. Fop hara na haala haala. Hanki, on fof on ndaaruno ko njelo wonnooɓe ndaarude ka. Ka palais, ka on ndaaraani. Si Mamadi Doumbouya huɓɓini direct mo wowlude, min Paykun Saare mi huɓɓini miɗo wowlude. Ko min ndaarete, ko min jentete. Jooni non c'est grâce à vous. Na yo jooɗo haa ɓe huɗa ɓe sikka wayni tawi paɗe an ɗo ɗum marsa. En luttata tun e kereygol parti. Wonde si ɓe falloyi, en fallitay. L'homme le plus populaire que Mamadi Doumbouya, c'est moi. Le 5 septembre, ko menen wanno ma populaire. Men tawi ka kullil, men soofin ma. Hande Mamadi Doumbouya, min haalan ma. A waawataa wowlude 2000 Guinéens jento ma en direct, tu ne peux pas. Tu es incapable. Wallahi, si ɗon faala yaltina image ji ɗin hollire. Hanki, o heɓaali hay 1400 personnes wonɓe mo jentaade. O ko lanɗo, na détourneur. Menen ko menen wanno ma power. Waɗu ma kukuru men tawi ka kullil huɗangil men wi'e. Hey, menen a laamotaako men goy. Men ndaarataa ma kadi. Donc, kala ka rewɗaa taw men en peeti ma quoi, parce que tu n'es qu'un zéro, Mamadi Doumbouya. Aujourd'hui, tu es ignoré. Tu es ignoré, a woni ɓikkun huɗaakun e nder leydi Lagine ndin. Si je mens, allez comparer, vous allez voir. Ce soir-là, c'est moi spécialement qui viens pour doser. Alors, chers Guinéens, chers compatriotes, ko yo on anndu, haray Mamadi Doumbouya ƴettuno mallette ɗiɗi mbuuɗi fii jonnugol bone yayi. O mallette ɗiɗi mbuuɗi, haray Idi Amin no tawa mallette ɗiɗi mbuuɗi ka nder palais, min ni pani kon ari. Adama, a wala anndi ɗon non. Parce que mi haalanii ɓe ka palais, hannde ko ɗum mi wowlata fii mum, ko ɗum hiɓe heewi ɗo. A waare ɗon mi jonna on nouvelle on. Jama, mallette ɗiɗi dollar e kaŋŋe e jaman, ko ɗum Mamadi Doumbouya paakoyi. Sikki bone yayi, ɓe waaway mo bonagol. Awa jama ɓe mooɓoyi on kaalisi, ɓe addi mallette je ɗen, ko ɗum waɗi min ni on. Ta o day, ko satti wo, ko satti. Wata o ɗaano ka nder classe. Ko satti wo, ko satti. Bone yayi ta bono e amen. Ko satti wo, ko satti. Ta o jaɓu CNRD on ɗayna mo. Ɓawta ka Mamadi Doumbouya proposi taw e proposition makko, himo faala wonugol haa 2025, ɓe wi'i, a, wota ndaaru ñaari ka ñentagol, ndaaru ndu ka poɓɓo doombi, ka ko'e, ka poɓɓugol ko'e doombi. Haray bone yayi, acci ɓe haa ɓe ñenti, ɓe positioni, ɓe mooɓoyi kaalisi e kaŋŋe, ɓe addi. Adi ɓe wi'i, lanɗo Lagine on no ton, o woɗɗaa ton. Haray non, jama on ko yo faamu, piiji ɗin fuɗɗike ka saare men. Ɓe mooɓoyi kaalisi on moƴƴa en, na sama kala hino maletiije ɗen. Ndaaree ɗe moƴƴa. O yi'i, ndaaree ɗo, ɗum na maleti kaaƴe ni. Na andi kadi, je vous dis de partager cette vidéo parce que ɗon andi piiji ɗin wonaa fii la paix wonaa wowleede, ko fii négociation. Ko fii no Mamadi Doumbouya wonira haa 2025. Ko ɗum woni ko CNRD faala. Aa, ɓe wi'i, ha, wo, ngay ka janfa, janfa kan luggintaake. Aa, ɓe mooɓoyi maleti ɗiɗi mbuuɗi kaŋŋe e jaaman ɓe addi e hino. Ɓe joɗɗini mawɗo on. On yi'i, hanki min no mi ara mi yaala, ndaare, regardez bien. Maleti ɗiɗi, ɗum na maleti kaydi ni, ndaare moƴƴa de. Min non, je veux que les hommes d'affaires viennent ici. Je veux que les hommes d'affaires me regardent ce soir. Je veux que ce soir encore, on va piloter plus fort. Parce que ɓe wi'i ngal payngal no hulɓini de. Ɓe wi'i Paikoun Sarre, ce que tu es capable, aucun Guinéen peut nous découvrir. Aujourd'hui, quand je vois des blogueurs mourir là, dire qu'il y a aucun informateur plus que nous, je dis, eh, pétez-vous, parce que vous connaissez pas les vrais, vrais. Aujourd'hui, quand on parle des vrais blogueurs guinéens, les vrais, ben oui, le passé, c'est du passé. Mais ce qui est présent là, c'est ça qui est plus important. Donc, nous sommes les blogueurs les plus forts, les blogueurs les plus intelligents, les blogueurs les plus informés. Ils s'appellent tout simplement Paikoun Sarre. Parce que quand ils parlent, même les Guinéens valident là-bas. Et quand je dis quelque chose là, c'est Conakry qui confirme, dit, ah, Paikoun Sarre maintenant, il dit, ka Paikoun Sarre wowla. Ah, ko mo wowlan ma, Paikoun Sarre. Paygal ngal fenataa de. Kala ko wowli waɗa direct. A wi'ay limoowo. Donc, je vous demande de partager cette vidéo. Maintenant, on va venir taper Mamadi Doumbouya parce qu'il est paniqué. Il pense que ce qui était passé en 2010 va passer maintenant. Il pense que ce qui était passé en 2015 avec Alpha Condé va passer. Alors, je te rappelle, le CEDEAO, c'est pas tes amis. Aujourd'hui, quand Mamadi Doumbouya propose 5 millions de dollars, on va proposer 10 millions de dollars. Hannde kadi la Guinée ɗo, on annday. Nano miijorɗon non. Menen fulɓe ɓen, ka CEDEAO ɗo, si Mamadi Doumbouya wi'i yoɓay Boni Yayi 5 millions de dollars, menen fulɓe ɓen tigi tigi ɓen, min walliranay Boni Yayi 10 millions de dollars. Si o wallini 10 millions de dollars, on va déposer 20 millions de dollars pour Boni Yayi. Ko ɗum waɗi si mi wi'i, mawɗo on no yaaru ni, yaara ni, yaara ni, yaara ni, walla yaara ni. La Guinée ko saare fatala, ça c'est le pouvoir de la Guinée, c'est à négocier. Le pouvoir de la Guinée, c'est à acheter. Le pouvoir de la Guinée, il y en a plus dire que c'est Assise nationale, dialogue national. Bien, Boni Yayi, ɓe nodduno mo ka salon VIP. Mamadi Doumbouya autorisé yo dollar on adde saakuuji e ino. Ko ɗum nana to ɓe eno de, ndaare moƴƴa, mi tooña de, ndaare jooɗiiɓe ɗo ɓen. Na kaydiiji ni, na saakuuji biini ni, ko saakuuji kaalisi e kaŋŋe. Ko ɗi ɓe wiyata caisse noire. Jooni non ɗii ɗo, ko Mamadi Doumbouya sarsi ɗi haa ɗi heewi dollar. Hara non e miijo makko ɗum, ko wi'ugol o mawɗo ɗo, o wi'i mawɗo on, he, mawɗo on taw no ngalɗi, ndaare he. Mawɗo o ñoƴƴindiri taw juuɗe ɗe. O yi'i, o ñoƴƴindiri taw juuɗe ɗe. Vous voyez? O wi'i, ah, min ko mi ari ɗo, ko fii observugol. Mi alaa ɗo fii mbuuɗi. Ko mi serviteur. Hey, ko Mamadi nani ɗum taw o wawa feetuɗo. Hey, ko ɗum waɗi huɗaa ɗon taw mo wawa feetuɗo ni ka nder saare men. Habbe ɓe Mali ɗo ɓe noddude en. Allô? Hey, si ɗon faala, on anndi CNRD. Miɗo anndi ko ena numéroji la Guinée jogi ɗon. Kono accee tun, mi holla jamaa la Guinée on, ko waddu ɗon ko ɓe CEDEAO. Ɓe wi'i ko saati kon no saati. Ko laati kon no laati. Ay Sellu Balde en fow no humpitii fii ɗum. On nanii hannde ko Sellu Balde yalti ko woni kon ka. Mamadi Doumbouya ko 15 mois woni ko accanaa. Ɗum le kadi fuɗɗike ko laaɓi poy. Ko ko laaɓiri pos alaa ko jittondiri. Donc, o yi'i mo Mamadi Doumbouya addi on, hino ɗo. Ndaare moƴƴa. Ay waddi taw o propose. Min ni o mawɗo daande makko ne wa daande dookuwal. Haa jooye o birdi birdi. Jooni ɓe suttino ɗum la Guinée kamɓe o Maninka. Kamɓe o Maninka ɓe suttino soodugol pouvoir. Ɓe suttino soodugol laamu e junngo meɗen. Ɓe suttino kala addaaɗo la Guinée ko yo ɓe soodu tumo. Awa ko ɗo non mi annditinta président Cellou Dalein, wata o jooɗo dey. Si o jooɗike fewndo ɗo, haa, haray ko ɓeynata e fa kayara yaaju boni. Fewndo ɗo ni, président Cellou Dalein, naata yalta, kala ka yaate, ta nelu goɗɗo de, ne laisse jamais quelqu'un. Kala ka yaate, fii yo kaalisi yo, fii ya laamu, hay si tawi ko ya yeeyi cuuɗi ma ɗin, hay si tawi ko ya ñawlu. Anndi ñande goo mi haaluno haala, jama on nanaali. Min ni président Cellou Dalein yo wakkilo ñawlagol France. Yo ƴettu dette Amérique. Yo ƴettu kala ka ñama, hay so heɓi feere no ñawlora Poutine. Hara ko dolle kaalisi hay so gollitirta yo ñawlo. Min ni président Cellou Dalein yo ñawlo lamɓe ɓen Afrique fop. Alaa hara mo joganaaki. He, président Cellou Dalein, min haalama, mi ƴettaniima garanti. Ñawlo. Nano, si ɓe wi'a aɗa mari innu d'accord. Yaltu e honnêteté yaagal. Maintenant, le pouvoir, c'est à négocier. Si ɓe lanndike ma alaa suudu Sénégal. Si ɓe lanndike ma alaa ko wona. Si ɓe lanndike ma tu es exilé. Si ɓe lanndi, a ƴettay birdi birdi on de a siira jooni. Ɗo non ko ya ñawlu kaalisi ha, hara ɓe kala yiɗo ma ena he. Kala businessijo maanijo yiɗo ma. Ko ya ƴettu donna mbuuɗi hibbaama. Ɓe wi'a, awa, na Cellou Dalein mo min anndi on ni. Ko ni yarata. Alpha Condé gagnaki élection. Ko business. O ñawli Faransi, o ñawli Belgique, alaa mo o ñawlaaki. Hara miɗo toro président Cellou Dalein fuɗɗitagol tournéeji makko ɗin leyɗe Porto. Yo fuɗɗito, o yaara Canada, o yaara Amérique, taw jooɗo. Hara yontere kala ɓe yeey mo nokku goo. Ɓe ina, ara ɓe faamata, parce que en tant que Cellou Dalein no ka yaasi. Janngalaa la Guinée de. En tant que Cellou, o anndi, si ɗo wattani ila, feetuɓe buy, huɓɓuno ɗo. Yo Cellou hootu, yo Cellou hootu, yo Cellou hootu. Hara fus si ɓe anndaa si na haala. Ils sont informés par Pompa, ils sont informés par E ou X. Donc, c'est pour vous dire, à partir de là, Cellou Dalein alaa ko bona la Guinée. Hannde ko wonnoo kon dandude ɗum alaa daɗude. Ay o wi'ugol ko fita yimɓe ɓen ware. Ñande o ñande. Soofinay en haa yona. Donc, si Cellou Dalein ñawlike mbuuɗi portooɓe ɓen, Kaleta yeeyutu, Soopiti yeeyutu, fop, he, fop ƴettan detti, signa contrat ji. Hannde, aka mi hewtude e ko woni kon feƴƴude ka nder palais, c'est pour vous dire, Guinéen de Guinée. CEDEAO on taw e waɗay ɗo en pause. Jentoɗon nanon. Ko min woni ko sonjata ɓe. He, jama min haalani on. Billahi wallahi tallahi, ñande kala 2600 personnes ndaari Mamadi Doumbouya o beway. Mamadi, tu n'as pas la qualité pour que 2600 Guinéens te regardent. Faut pas me minimiser, hein. Je vous demande chaque 20 heures. Hey, partagez-moi cette vidéo, les 2500 personnes partagent, les bonus regardent. Je vous demande, vous Guinéens qui sont patriotes et confiants de ce que je fais. C'est pour cela que je dis, nous on tombe jamais. On tombe jamais dans leurs pièges. Je vous dis de partager pour moi cette live. Je vous demande encore massivement, parce que vous êtes nombreux ce soir. Très nombreux. Hein? Ndaare hakkunde mo Yalla. Je vous demande de cliquer ici et partager cette vidéo. 1000 partages seulement, ça multiplie. Taw jaɓu ɓe ayɓe ara ɗo waɗa birdi birdi quoi. Je vous demande de partager cette vidéo partout là où vous êtes. On andi gagnanedi, ko ɗum woni problème o. Ndaare, regardez. Jusqu'à présent, je vous dis de cliquer ici et partager cette vidéo pour que cette information fait tour du monde. Hey, ben oui, hay si ko pular tun wowlata, pular tun, je vous dis, hein, quand c'est important là, même les Français regardent. Quand il y a nombre de partages là, même les Chinois regardent. Ka ɓe wi ka yimɓe ɗuuɗi o, hay si ko kiri on wona wole, dara na pular. Yimɓe ɓe ngaray, jento ɓe na ko woni kon haalde ko normal. A yiyay ɗo hannde des blogueurs ivoiriens qui vous disent rien du tout. Vous allez voir 20 000 partages, 30 000 partages, 50 000 partages. Est-ce que c'est tous les Guinéens qui comprennent la langue française? Est-ce que c'est tous les Guinéens qui comprennent Wolof? Est-ce que c'est tous les Guinéens qui comprennent tant ou tant? Alors, vous, Peuls, que je parle, que je honore, je vous demande de partager cette vidéo. Ara non min e Mamadi men huwondira. Ara non tawa hannde alaa ko ɓuri lan doole. Ndaare ɗo. Regardez, voilà, je vous dis de partager, on va aller. Alors les blogueurs partagez, c'est moi qui crée ça. Alors chacun va venir demain dire que moi aussi partagez pour moi. Et ce que tu dis là, si ça ne mérite pas d'être partagé, on partage pas. Ah, tant pis pour les jaloux. Hein? Si c'est pas important là, quand tu parles, les gens ne t'écoutent pas. Pourquoi tu parles de partage? Si tu sais que tu allumes, tu peux pas avoir 500 000 personnes, hein, par semaine. Tu demandes qui a partagé. Alors nous, blogueurs guinéens internationaux là, on a notre devoir de demander nos auditeurs qui dorment en classe de partager. Ils vont comprendre le nombre de partages. Hannde sa huɓɓinay direct, a heɓata 500 personnes. Kono innata e goɗɗo partage vidéo ma. A wowlata 500 personnes ndaara ma. A wowlata 500 personnes uddita vidéo ma. Sa innadi yo jama on partage, ay sa monaki. Parce que les blogueurs morts vivants là, wallahi billahi tallahi, leur grade c'est un partage. Chers Guinéens, chers compatriotes, hiɗen arde e saare meɗen nden, jirgutugol piiji ɗin ka nder palais, andintingol konu ngun. Mamadi Doumbouya, Jordan Condé. E so wattani yila, o ka yiɗa o no dummini. Ɓe wi ko kataaɗo tun yiyata no dummini ha. On andi mi haalanino mo, yo ittu ɓalewal ngal, yo ittu. O anda l'heure makko on yoni. Il va comprendre que il est l'heure de se dégager. Mamadi, e nder miijo makko ngo, e faale makko on, o faala waɗugol la Guinée en otage. Haray musiɓɓe am fulɓe, ko ati kon tawo, en tawaaka e ko wiyetee kon assise nationale. En tawaaka e ko wiyetee kon dialogue national. So ndaari wano hanki, artisiiɓe duwaaɓe ɓen yaade yahaali ton. Ko ɗon mi toroto manager Binta Lali Sow. Suudu ko ɓe faalanoo kon okkugol Binta Lali, si ɓe okkaali mo, ta Binta Lali yahu ɗum tuunina image mum e hoore sama kala. Hannde ko wowlangol artisiiɓe fulɓe ɓen. Wata ɓe jaɓu contribuugol e hoore fenaande. Sa yi Mamadi Doumbouya mo darnanaali hay neene mum durant tout son mandat. Hi? On ko honno darniranta Binta Lali suudu? Kono si tawii hannde ɓe ƴettay Binta Lali Sow, hi, ɓe naɓa mo la Guinée ton, hi, ɓe ronkana mo hay suudu, hi, ɓe ƴetta mo kadi ɓe naɓa ka nder palais, ɓeya ko yo wowlu fii dialogue national. Ko honɗum Binta Lali anndi fii ɗum? Haaju Binta Lali e dialogue national. Haaju Binta laali e assise nationale. Binta laali, si a lanndike ɓe no gasa haa ndera e ɓe vota. Hi? Ɓe ƴetta ɓen ɓe naɓa ton ɓe tuurina image ji maɓɓe ɗin. Ko yo ɓe reeno. Mi toro ɗo artisiiɓe ɓen fow. Rewa Soso walla Maninka. Ko ati kon tawo, ko mi annditi ɗo, ko ɗo mi yurotoo Saliou Kouyaté. Hara ɗon anndi, Saliou Kouyaté no organisude concert e nder Lagine, Conakry. Ɓe wi'no wo ɓe adda yo artisiijo wi'eteeɗo Daaju. Ay non ɗon anndi si Tati Tati organise, Daaju organise. Lagine no yiɗi étranger ha. Lagine hay si ko pomuure soɗɗa Marokku. Pomuure sooduɗa Marokku walla orangeire. Adduɗa nde Lagine. Goɗɗo tetta mangoore ka mangoyɗa ka woowi ƴakkude ɗon. Walla o tettoya lemunneere. Bien entendu ka lemunneyi mon. O anndi kono o innata, o innata ko ɗe lemunneeje iwruɗe Marokku ɓuri welde. Ko ɗe lemunneeje e mangooje e poomuuje iwruɗe Marokku, ko ɗe wuli ɓerde. Haray non, en toroto ɗo organisateur on si tawii na Mamadi Doumbouya. Ay Mamadi Doumbouya, Ama Tara himo nder ton. Mamadi Doumbouya no gasara, kanko woni organisude ɗum. Si tawii Daaju no nana Pular, hara yandi artisiijo amen mo Labe on, no faalaa waɗude fijundaaru e nder saare Conakry nden. He, Issa Bangoura, mi wallete jooni, ara a ndaarataa lan, parce que min mi anndaa ko moniɗaa. Si tawii le a additii tun siga ɗum ɗoo, wallahi, billahi, tallahi, Issa Bangoura, a ndaaritataa lan muk. Abadalladi mi bulokete, parce que miɗo ɓuri on gandal. Donc, ko haalangol jamaa on fow, ko yo wallito Tati Tati haa o faama. Haray le 19 novembre kadi, haray ɗon anndi Sayfon no ka stade Nongo. Piiji buy no fokkiti Lagine. Adama, haray ata nannaki. Si tawi non ko Daaju to woni arde ñalaande, tawi laaɓanii la ñalaande Tati Tati nde. Haray ka tigi tigi si ɓe wolanii Daaju o jaɓaali, haray yo Tati Tati ka muñño. Yo Tati Tati ko repustu ka ko repusu. Yeeso. Nawru yeeso. Annda wiino ko yeeso moƴƴi ka. Nawra yeeso de. Ay miɗo anndi Gine en e Daaju. He? Menen dey men heɗoto ko welata men kon nani. Ka tigi tigi. Ko anno ɓurani men Tati Tati. Kono si innaama tun, Daaju wari Conakry. Min ɗo sa jaɓanii lan haray continue Labe on. Sinaa ɗum, wondranen goonga. Tagaaɗo fow, wolan mo goonga, Tati Tati no wela en haa. Kono miɗo anndi ɗo buy wattuɓe perruque luubi fondeten on mawɗo. Si Daaju hewtii ton ko yahay ton koye towna juuɗe. Jooni non ko wi'eten ɗo jamaa on, ay si mi wi'i ɗo jamaa on, taw yahoy ka Daaju, yahay ka Tati Tati. Ɓe lanndoto lan si ko min soodanta ɓe ticket. Jooni non ɗo, ko en jeeju Daaju haa, si Daaju jaɓi puusiri yeeso walla organisanooɓe Daaju, haray ɗen weltori. Si tawii non ɓe confirmi Daaju a Conakry ñande ñalaande Tati Tati nden, he ka tigi ka ŋaɗunoo haa, mi wolanno Jani Alpha yo nattir concert o yeeso bonata. O wi'i ko ɗum faalaɗon, mi wi'i he, si fow, si fop, c'est fop, créé programme. Tawi ko nden ñalaande Jani Alpha faala waɗugol concert e nder Conakry. Mi wi'i Jani, nattiri yeeso ndaara ko Allah watta ko. E, ay ngaɗi ŋas. Jani Alpha wi'i alaa problème. Min nattiri concert on yeeso. Kono mi sikkuno. He, mi sikkuno ay ko ñande Jani Alpha faalano waɗde on. Ay o nattiri yeeso, o nani waaju amen ngu. O nattiri concert on yeeso. Tawde ñande Conakry ko Jani Alpha tun. Ka yawɗa o ko Jani Alpha. He, Adama stade on hay gooto wowlano ka. Foppu yiwno tawi no laaɓi poyi. No henti fen. Tawi ko balawal e balawal. Tawi ɗon hay jinnaar no ɗon goy. Hay jinnaar no. Min ɗuma a wata sendindirde ko woni ton kon fof. Naata haa hay CNRD on tawi o profite. Donc Tati Tati, si tawi CNRD no faalama ballaade, bien entendu, ɓe addi Daaju fii ka programme ma, aray ka tigi tigi nattiri yeeso, hay na bonay. Donc, ko ɗum wonde ndaarude no planifier. Haya musiɓɓe an, ɓe wi mo kala ko ya wallu mo. Mo kala waɗa ko waawi kon. Habbe wallen o ɗo nani. O Issa Banguraajo ɗo anndi feetuɓe no ga. Donc, anndi mi yiɗaano ma ittugol, kono mi tawi ko ma mi itta ma nder ga quoi. Jooni kadi waɗu ko faalɗaa ko yo Issa Bangura, annday ɗo na ɗatal bemmaani. Ɗo mi ɗo he. So on waawaani signalugol, on wii ɓerɗe mon ɗen waalotaako si na on aru. Bien entendu, min go jooni, min ɓe yettaaɓe Bangura ara ko fo. On aray tun bloque an direct. Je vous bloque automatiquement. Ay, a sikkude ko sama kala mi woni. Jooni non si tawi a nelano on compte ma ɗo mi bloquii mo ɗo anda. Min a ndaaray lan kono a commente tan. Goɗɗo heɓay needi. Si a ɓeppaama tun a accitaama, ari a okkike jamaa, menen men wallete, ayya, c'est des professionnels qui sont là. Déconner, bloqué, direct. Adama ici là, déconner, bloqué. Directement. Ɗo sikkude 20 000 partage no ƴawra ɗo no tippora ne. Mi hula e blokugol. Tu déconnes, je te bloque direct. Yes. Chers Guinéens, chers compatriotes, hiɗen artude non e nder saare meɗen nden. Haray Boni Yayi, himo andi ko Cellou Dalein woni lanɗo on. Ko ɗum waɗi hannde Mamadi Doumbouya no paniki. Hannde Mamadi mo andi ko mi haalani mo kon. Mi wii mo, Mamadi, hiɗa andi fellayɓe ma ɓen no takko ma. Ko ɗum waɗi hannde o sansindiri ko wiyetee kon protocole haa o ronki. O sansindiri protocole haa o tawi o feeti fen. O sansindiri protocole haa ɓe no kirɗana, parce que min, nde laya Mamadi Doumbouya no joua faux pas makko on, tu vas voir franchement son malégance. Hannde no Mamadi Doumbouya e discours makko feƴƴuɗo on, o holli ko laaɓi poy, ko tawata ko franc et clair. O suuɗoraali ko o woni kon hollude ngayngu makko ngun e fee Cellou Dalein. Wattuɓe ɓe yiɗa yewtere makko nden hanki. Ka tawata o wowliyaa ko woni o suusaali tawo yaltugol wi'a Cellou Dalein no empêche mo waɗugol développement ka leydi Lagine. E ko tawata Mamadi Doumbouya haali haa, ka tawata o haali haa, ko tawata o haali haa jooni tawata ko luttani mo o ko wi'ugol ko Cellou Dalein haɗi Lagine jogondira. Parce que dans ses discours qu'on a analysé, bien entendu, là on dit, nous on n'a pas le temps de répondre aux commentaires qui n'a pas de photo de profil, et quand il déconne, on le bloque automatiquement, c'est très clair. Donc, dans ce sens, je rappelle, Mamadi Doumbouya a précisé hier au palais Mohamed V, ko hombo empêche mo laamagol Lagine walla Lagine golle, ko Cellou Dalein. E non, mi haalanay ɗo Mamadi. D'ailleurs, durant le dernier mandat d'Alpha Condé en 2015-2020, Alpha Condé n'avait pas un mandat. Alpha Condé a brigandé un troisième mandat, il a fait un coup d'État de deuxième mandat. Malgré innude yen habbo ndaaren ko tawata si tawi ko Cellou Dalein accani mo e si tawi Alpha Condé faala hollude doole. So yii dans stratégie, chers Guinéens, chers compatriotes, ko tawata foori haa hannde, tawata c'est grâce à nous, Mamadi Doumbouya a osé de faire un coup d'État. Parce que le 5 septembre, Mamadi Doumbouya hana ka commune de Matoto, il n'a pas été aux communes de Dixinn, il a été à la commune de Ratoma, on l'a assuré. Donc, si tawi non hannde, o no waɗano barki, kanko Mamadi Doumbouya, parce qu'il a failli à sa mission. Hannde si tawno nun Mamadi Doumbouya na huɗa, wana o bila korojo huɗaɗo nun, tawno hara na o huɗaɗo. Ce qu'il fallait faire, tawno mo marno de bons conseillers. Parce que hannde, on parle pas de transition en Guinée. Mamadi Doumbouya si mo waɗano barki, hara mo annduno ko o faala, o laamotono Lagine e hoore jam, hara o alaa tana. So wiino, "He, Cellou Dalein ka tigi, accu mi laamoo ɗo hay si ko hitaande, organiser élection hetta hay ko mandat ma fewndi. Mi jonnitama." Haray no alaa e jam. Kono mi haalana on, depuis o nomi ndi wiyeteendi Ceerno Mammadu, o nomi Dansa Kuruma. O nomi ton yimɓe ɓe tawata mi haalataa fii mum. Ɓe wii mo yo yaw ka Cellou Dalein o piita cuuɗi. O waɗa ɗum, o waɗa ɗum. Hannde ko kasaara e nambara wonani mo. Ko ɗum non mo haɓɓiti 5 septembre artay. Ɗum artata parce que a feniyanii men. A waɗaali ko wi'uɗaa ko. Jooni non kadi ko penaale fokkintinɗaa. A anndi ko ɗum waɗi haa Gineeɓe ɓe wonan ma, ko Cellou Dalein waɗunoo. Cellou Dalein ndaari ka fenoowo, o tawi naa neɗɗo ɗaɓɓaaɗo on, o woɗɗiti ma. Jooni non hannde, si a faala, a yi'ay Lagine fof ko gootum. Menen meɗen haaɓondiri e o discours ji labaa ɗum, men sokka juuɗe ɗum. Ko men wi'u ma, ko yaa furkanno, parce que a araa fii servugol men. A araa fii en golluɗum, menen ko men lanndi ma hari. Ɗum ɗon men acciraama hannde kadi. Men acciraama de. Anndi ko ɗum faamata? Menen men acciraama transition. Parce que ko honno wi'unoɗaa, dans 6 mois, haray ko laaɓata ko laaɓi poy e nder leydi Lagine ndi. Jooni non, An men anndi faale maa on e nder 6 mois on, hari wanaa ɗum. Ka men anndi ɗum ɗon ko goonga. Tawi vision maa on e sibi on contre Cellou Dalein. Fulɓe ɓen fof anndi e janaa o neɗɗo ɗaɓɓaaɗo ni. Puusu maa non, puusu maa non, a yawɗaa liɓuɗaa cuuɗi ɗin. Mi wi'i kaydi maa ɓuuɓi. Pop! Kaydi Mamadi Doumbouya ɓuuɓi jip. Lanni e nder leydi Lagine ni. Dans stratégie. Mamadi Doumbouya si mo waɗanoo barki, o laamotono 24 mois, walla o laamo 2 ans Lagine, o heɓa arkisewu makko kun, o furkanno, hara mo waɗa barki. O yejjitini e servir, ɓe ɓe naati ka makko, ɓe inni yo jooɗo o laamo. Laamoɗaa on mo menen, feeti. Si a haalude fii avenir Guinée, men nanata, parce que hay fus alaa ko waawɗaa. Jooni non, Cellou Dalein mo sikkunoɗaa ko gaño maa on, on ɗon non, o huuwete ko kaani, sabuna mi haalanay on Fulɓe. Hay si Cellou Dalein maayi o laamoto Lagine. Mi anndaa si no woodi ko empêchata mo ɗum. En tant que meɗen finude foofa. Billahi wallahi tallahi. Donc, dans stratégie, en humpitike ka tawata ko laaɓi poy kaalisi on, ko ɓe yoɓi kon. E hino, ndaaron ɗo, yi'anon hoore mon. Ko tawata non, e Mamadi Doumbouya faalano, ɓe faalano ɗen yo Mamadi Doumbouya nomu ministre buy. Hannde ɓen non kadi fuɗɗike hollugol vansasiiji mun ɗin, fuɗɗike hollugol ɓerɗe mun ɗen. Haray jamaa, e hino kaɓɓe kaalisi on. Hino, keesuuje mbuuɗi. Mamadi Doumbouya maintenant, il veut acheter le pouvoir avec la CEDEAO. Jooni non, ɗon anndi taw en weltanto Allah. Sabuna kala ko Allah waɗi, anndu ko ɗum ɓuri moƴƴude. Et merci beaucoup ɓe wonɓe waɗde ɗo soutienji fof. Kala ko Allah waɗi, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Fewndo ɗo ka fewndiɗen ɗo ni, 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 ni. Patron CEDEAO on ko Umaru Sissoco Embaló. Patron Union Africaine on ko Macky Sall. Ɓee ɗo ɗiɗo, wanaa an waɗi, wanaa min. Ko ɓee ɗo woni ko laamii ɗo fewndo ɗo. Woɓɓe ɓen laamoto ɗo haa 2027, woɓɓe kadi laamoo ɗon haa 2030. Jooni non hannde, hiɗen haalani Macky Sall. Sa yii hannde ko yaata 15% ou 20% Guinéen à Dakar, ko parce que ça ne va pas chez nous. Hannde sa hewti Bissau, ka marché Bissau, bien entendu, a ndaray tawa ko Fulɓe tun woni ton. Sa hewti Abidjan, sa hewti Mali, sa hewti Burkina, alaa ka yaata hannde ronka yi'ude leñol Pullo. Dans notre analyse spéciale, yewtuɗen ɓee ɗoo, holluɗen ɓe taw précisément ko ngayngu e fenaande woni ka assise nationale. Hannde kala Pullo no duwaa faamude, waɗa ka hakkille mum, ta luttu tun laameede. Ko ɗum faalaɗen hollugol hakkille Fulɓe ɓen. Hiɗen faalaa rappelude Pullo, Fulaaku Lagine, Fulɓe Fuuta ɓen, yo on anndutu, wonay jooni 65 ans, Pullo Fuuta on wonaali président de la République. C'est-à-dire, tawi baabiraaɓe maa haa bappiraaɓe maa, ɓen ɗon laamaaki. An kadi hannde ɗa mari 26 ans à 25 ans. Ɓee ɗoo kay no faala ma ƴettugol ma, c'est-à-dire séquestra ma, ƴetta ma en otage, ɓe wi'a ma non Lagine ko même pied égalité, Lagine c'est la famille. Ko ɗum woni ko saliɗen, wi'uɗen marsata. Hannde, ko wi'etee kon dialogue national, assise nationale, ɗum fof ko fenaande. Ko honɗum woni ko lanniɗen ka leydi men Lagine? Ko yo Pullo Fuuta on kañum kadi ardo. So ndaari ka hakkille meɗen, Seeku, ndaaree taw mi holla on ɗoo photo. Ko ɗum anndirton, Pullo Fuuta honoraaka e nder leydi ndin. No yurmi. Ko ɗum woni men sunnude. Hay si mi maayay, ɗum no hay si ko ñande woo, min goy mi ronkata. Je ne me fatigue pas. Je ne recule pas. Mi holla on ɗoo huunde jamaa, ndaara non ɗoo hoore mon. Ndaara non ɗoo hoore mon, ko metti si ɓuray ɗum ɗoo. Ndaaron ɗoo, onon ɗum ɗoo sunnataa on. Ndaaree ɗoo so on yi'ay o Pullo Fuuta hakkunde mon e Allah. Hino Seeku Tuure. Hino Lansana Konte. Hino Dadis Kamara. Ndaaree. Hino Seeku Ba Konaté. Ndaare, hino Alpha Condé. Hi? Ndaare ɓee ɗoo fow hino ɗoo, nii nii kadi ko Maninkaaru kadi laamii. Tawata a yi'ay pullo kadi no faalaa wonugol naafiqi. Tagaaɗo hay e juulirde. Hay e nder juulirde. Si innaama ko e quartier, ɓe waɗay trois imam. Trois imam e nder juulirɗe men ɗen fof. Ko mi etno, mi temi. Mi fini, mi tawi etnoyaagal no existi. Mais sa woni neɗɗo mo hakkille mum laaba, a wonay neɗɗo faux type. Wallahi, billahi, tallahi. Ɓe laamotaako men leydi ndin ɓutta. Ɗum ko abadalla di. Min, mi haalanay kala lanɗo mo mi yiidi, kala ministirjo mo mi yiidi, mi haalante goonga kan. La Guinée na problème assise nationale mari. La Guinée wona dialogue national mari. La Guinée ko coup d'état d'une élection transparent et élu par Cellou Dalein, ko ɗum ɓe jatti junngo men. Hiɓe haɓɓiti kadi, oye, jooni ɓe waray en woni. Hay e nder juulirde, musiɓɓe. Si innaama juulirde waɗaama bolbine. Prenez l'exemple. E ka juulirde njanɗunde Faysal, imaamu soosoojo no ton, imaamu pullo no ton, imaamu maninkaajo no ton. C'est les trois imams qui existent dans cette mosquée. Fii honɗum? Hi? Ka juulirde en sanzondiray. Hi? Ka marché en sanzondiray. Fii honɗum ka laamu, enen pullo kan en laamotaako? Fii honɗum? Fii honɗum? Kana enen haray ko en yimɓe huɗaaɓe, kana enen kan ko en luttutu laameede. Awa ko yi'oton ko assise nationale e dialogue national, ko fenaande. Kala mo haalanaali on ɗum, on tigi fenan on. Kala kadi jokkuɗo ɗum no woola fii ɗum, on tigi ko fenoowo. La Guinée, faamondiral ngal ko huunde wootere pet. Faamondiral ngal rewaa nii walla rewi nii. Ko yimɓe ɓen terti goonga kan naati e penaale ɗen. Hannde, normalement, la Guinée no laaɓani jamaa on poy, ko Cellou Dalein woni ko gañi. Kono hannde no woodi opposant ɓe, des opposants qui supportent Mamadi Doumbouya, qui veut tout faire pour salir le nom de Cellou Dalein. On les connaît. Et ils sont pires, ils sont affichés. Donc, ko jamaa on anndu hannde kadi Fulɓe Fuuta ɓen, ko ɗo ŋaññotoɗen, daroɗen, wakkiloɗen, haa ɓe annda a marsata. Et à travers le temps, ɓe anndi marsata. C'est pour cela, ils sont tués, huit Peuls. Huit Peuls. Sikkugol, awa, c'est fini. Ah, ça ne fait que commencer. Oɗo kadi yo anndu ko huunde wootere. Ko o waray en, ko yo waru en, haa hetten ko jeyɗen kon, walla o jonnitira en e hoore doole, walla o jonnitira en e hoore transparent. C'est clair et net. Chers Guinéens, chers compatriotes, telen ka leydi meɗen, ka tawata hannde no laaɓani on poy, kaalisi ko Mamadi Doumbouya propose kon, ka nder hôtel, haa ka nder palais. Ɓaato ka tawata hanki mi holli o mawɗo ɗo, ka Mamadi Doumbouya noddi mo téléphone. Fii ɗi mbuuɗi, ay o jaɓaali. Mi holla on ɗo kadi fii on faamu. Mamadi Doumbouya noddi mo. Wi'i, "A ƴettaali mbuuɗi ɗin. Waɗanaa men ko men faalaa kon." Ay mawɗo on jaɓaali. Mi holla on, je vais vous montrer. Je vais vous montrer, vous allez voir. Je vais vous montrer, vous allez voir. Ay mi ndaare ɗo e. Hanki kadi mi holluno vidéo on. Mamadi Doumbouya noddi mo. On yii. O kuppi Mama, o yii. O kuppi Mamadi Doumbouya direct sur le champ. Sur le champ, il a raccroché Mamadi Doumbouya. Parce que o mawɗo ɗo, ndaare moƴƴa. O yii. Wa Mamadi Doumbouya noddi mo. Fii ɗi mbuuɗi. O wi'i o ƴettata ko mission makko on addi mo, il va le faire. Parce que hari ɓe wi'i, so nani hanki ka discours Mamadi Doumbouya, ay UFDG e RPG Arc-en-Ciel e UFR jaɓaali nootagol. Ka ɓe noddi ton fii assise nationale on, on nanno ko Mamadi Doumbouya wi'i kon, wo hay gooto hulɓintaa mo, o rekiltaa. Mais, min hannde si min ni mi hula, haray miɗo huli. C'est-à-dire, Mamadi Doumbouya o holluno o hula waɗugol coup d'état o le 5 septembre. O wowlano ko télé, o wi'i janngo mi yahay waɗugol coup d'état ka. Ka o haalanno goɗɗo. Ko menen ɗo yaltinayɓe ko suuɗi ɓen. Ko menen wowlanno Alpha Condé ɓe waɗete coup d'état. A yari nde ñande mo yawiti yewtere an. Alpha Condé ɓe findi mo ɓe jombi direct. A Mamadi Doumbouya, o holli mo huli. Sina ɗum alaa ko wi'a mi hula. Sa hula yalti yantu. Sa hula yalti Conakry. Sa hula yahi Nzérékoré. Sa hula yahi Kankan. Sa hula yahi Labe. Ngara aya hula. Ko ɗum holli Mamadi Doumbouya est paniqué, il a peur. Il a peur. Jooni non ɗo, musiɓɓe, ko nder ko tawata ɓe anndi, men anndi kaalisi on addaama ton fii soodutugol. O yaye boni, missionnaire de CEDEAO on, ɓe addi kaalisi ɗi tawata men haali e innde majji. Mawɗo on jaɓaali ɗi ƴettugol. Mamadi Doumbouya tawi ɗum e ƴaali ka ɓernde makko. O tawi stratégie makko on ko waɗugol effraya, intimida. Ko ɗum o yaw mooɓoy ɗo camp militaire o ari ka Assise nationale. So ndaari non hay kanko Mamadi Doumbouya, ndaare ɗo mi holla on jama. Je vais vous montrer ça pour que yo waawu faamugol. Mi holla on ɗo huunde ko tawata ko fii yon faamu. Taw Mamadi Doumbouya taw ko hay o mawɗo ɗo mo faalaa mo hulɓinde. Je vais vous montrer ça. O mawɗo ɗo mo faalaa mo hulɓinde, ka ɓe yiidi ka nder conseil des ministres, ɗum a ton honno, ka nder palais ton ka Assise nationale. Je vais vous montrer ça, vous allez voir. Mawɗo on, Mamadi Doumbouya no faalaa hulɓinde hay mawɗo on. Et je vais vous montrer, sont tous déçus. Très déçus. Très déçus. Ndaare hakkunde mon e Allah. Ndaare pappujo ko huuwata hakkunde mon e Allah. Ko ɓe non aborte laaɓal Lagine. Ndaare pappujo ko huuwata. Ɓe onora warɗo ɓiɗɗo yimɓe. Mais regardez cela. Ndaare haaju musiɓɓe. Hi, ndaare. Ɓe hino onora warɗo ɓiɓɓe yimɓe. Même pas une semaine. Même pas une semaine. Ɗon anndi si ko pullo wara, haray ɓee ɗoo fof no welti. Regardez. Hi, hiɓe onora mo, jonna mo piiji, salminira mo juuɗe ɗiɗi, malgré himo wari ɓiɗɗo pullo, waɗaali hay yontere. On faamine? Min kala yennuɗo lan ko ben mun alaa. Si a wii Payku Saare goɗɗum tawi ben ma alaa ɗum, haray ben ma ko ndappaani. On faamine? Toute une personne qui essaie de m'insulter, si ton père n'a pas ça, anndu ben ma ko pédé. Directement, je te le dis, hein. Je te le dis carrément. Carrément, sans problème, sans complexe, c'est-à-dire sans recul, quoi. Toute une personne qui m'insulte, c'est que son père n'a pas. Sache que ton père, c'est un pédé. Sinon, moi, j'ai dépassé de ces arts. Donc, j'ai cherché ces images que je voulais vous montrer. Voilà. C'est pour vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, anndi, woɓɓe sikkay min si ɓe yenni lan hara lan moni. Min mi monaaki de. Min kala yennuɗo lan ko ben mun alaa, hara ben ma alaa ɗum ɗon. Anndi hara ben ma ko ndappaani. Hara ben ma ko. Il n'a pas la qualité, quoi. Si un homme insulte un homme, sache que ton papa n'a pas la qualité ce qu'il a. Parce que nous, nous sommes des hommes recherchés dans cette terre. Hakkunde Allah. Min, ko ɗum min mi yennata rewɓe de. Kono kala ndaarɗo wi ko ben a yennata. He? Haray lan hannde sa wi ko, sa wi ben an ko ni, anndu ɗo si ben ma heɓaali siga an. Haray ben ma c'est un démagogue, mon frère. Ndaare ɗo nani. Ndaare ɗo Jordan. Anndi ka ɓe fotti ɗo, hiɓe woni téléphone. Hiɓe woni téléphone ko tawata. Bien entendu, ils n'ont pas le moyen de se bloquer. Regardez bien. Jordan, ndaare nani. Boni no moosani Jordan. Jordan no dummini, eh. Ndaare Jordan. Jordan est soucieux là où il est, je vous dis. Mamadi Doumbouya, il est dans un plein stress. Hakkunde ni Allah ni, Mamadi Doumbouya est stressé. Ndaare, un homme heureux doit être comme ça. Ndaare yeeso makko ngo, regardez son vrai visage. Il n'est pas heureux, ce connard. Ce connard n'est pas heureux. Ce connard Mamadi Doumbouya, ce bilakro mal intentionné, il est fâché parce qu'il a compris son propagande ne marchera pas. Ndaare ɗo, regardez bien. Ndaare, regardez dans son visage. Ça montre qu'aujourd'hui, ce connard est fâché. Et je vous dis, quand Mamadi Doumbouya continue à sortir dans les médias, tout le monde va voir son incapacité. Tout le monde va voir son incapacité. Et j'avais promis aux Guinéens, le jour qu'on va dire non à Mamadi Doumbouya, il va montrer son vrai visage aux Guinéens. Et aujourd'hui, ça commence de capter. Le 2 octobre, je rappelle aux jeunes de ne pas répondre au appel de Mamadi Doumbouya pour la fête de l'indépendance. Il se prépare en profitant sur les jeunes Guinéens pour faire des campagnes. Le 2 octobre, mi toro kala on neɗɗo wonɗo landaarude. Wata nooto nden ñande ko Mamadi Doumbouya noddata. Parce que Mamadi Doumbouya, il cherche d'être populaire. Le 2 octobre, je rappelle chaque Guinéen, si tawi ɗoo ko maa yaha, ɗaɓɓu fotowal ngal Mamadi Doumbouya wari jamaa on, naɓora, fuɗɗori ko feƴƴi kon ka Kankindiya. Je vais mettre des finances sur place. Le 2 octobre, ka Lax, hiɗon waawi feetude fête indépendant mooɗon on, très clair. Ɗaɓɓon fotooji e placardji. Médiaji ɗin ara, filma ɗum ɗon, naɓa. Mamadi Doumbouya, dans 11 mois, il a tué huit Peuls. Ɗum ɗon winde ka placardji, ka fête d'indépendance. Nous sommes toujours colonie, nous les Peuls. Les Peuls est colonie en République de Guinée. On doit mettre dans ces plaques, les Peuls de la Guinée sont toujours colonie. Nous ne sommes pas dans notre liberté. Alors je demande aux Guinéens de ne pas répondre à l'appel de CNRD pour la fête de l'indépendance de 2 octobre. Pourquoi ? Et pour plusieurs raisons. Parce que hannde Mamadi Doumbouya, o faalaaɗo profitude, wi'a no woni populaire, wi'a no wonana, hara ko fenaande. Donc c'est pour vous dire, Mamadi, les ordres, le 2 octobre, il va essayer de manigancer la capitale. Il va essayer de faire ses discours connards. Il va montrer son incapacité dans notre capitale. Alors, j'ai inscrit les jeunes Guinéens de créer des t-shirts pour montrer les gens que Mamadi Doumbouya a fait des martyrs. Les jeunes Guinéens qui étaient tués. Quand on appelle, c'est l'assise nationale, on ne montre pas les jeunes tués. Parce que hannde, fulɓe ɓen duwama wonde martyr. Kala on neɗɗo yo faamu hannde ko stratégie, ta on jaɓu Mamadi Doumbouya utiliser en. Ta en jaɓu Mamadi Doumbouya, il va en profiter comme il a en profité le 5 septembre. Donc, le 2 octobre, je demande à tout un Guinéen de rester à la maison, de faire une ville morte. Si ça s'agit d'aller à répondre, winde ka plaque je, départ Mamadi Doumbouya au pouvoir, parce qu'il a tué les Guinéens. C'est très clair, je vous demande humblement. Donc, sans problème, avec des objectifs bien déterminés. Chers Guinéens, ɗum ɗoo no holli, Mamadi Doumbouya ko maapiiɗo, yondini. Hannde mo habbi ñande wo soofineede. Donc c'est pour vous dire, rien n'est trop tard. Ndaare nani, ndaare mawɗo on. Kanko e Mamadi Doumbouya ko ɓe waddi kon, ara yaltugol ara na min yaltini. Ara yaltugol ara na min yaltini. Musidɓe an, wonɓe lan ndaarde o saa'i ɗoo, mi soulignuno, mi anndintinni manque d'électricité no arde capitale ngal dans 2 semaines. E hannde en holliray ɗoo piiwun gootun ko tawata na enen waɗi. Ko yewtere nden addi preuveji ɗin. Haray jamaa Lagine tawo, wattooɓe courant buy maayay. Parce que ko mi haalanta ɓe kon ɓe nanta. Ndaare ɗoo. Ko Mettez le cœur pour partager. Abe Silla taw, courant Lagine on o waawataa wattude sakko o ittira no woniri non. Omo ɓe addi ɗoo kadi, oɗo kadi waawataa. Donc, Lagine électricité on, ko Sopiti e Kaleta woni ko waɗanaa. Donc, il faut que ça soit clair pour toutes les nations. Ils ne peuvent pas. Ɓe waawataa, ɓe waawoytaa. Donc, ndaare ɗoo hannde. Courant on, soofinay on vrai vrai, tappay on haa yona. Parce que kala ƴawɗo e ɗii courantji Lagine ɗoo, manque d'électricité ko woni kon e capitale ngal, ko tawata si courant yahi ko ɗon yiyata électricien no ƴawa e hoore poteau, no ina no arde watta courant. C'est très bon. O fof on maaya e transport je. Allo? Ah, anndi. Ko Lagine nii ka tawata aya ministrejo no nodda wattoowo kuuran e ley ndiyan. Ina e arƴawa e potowal tokkanaa mo fiiluwol. Ay no Lagine hiɗon watti, hiɗon watti ministrejo roi, hiɗon watti ministrejo Alla mon. On yiyay ko feƴƴata kon. Alors ce gars-là est mort banalement. Parce qu'il y a des manques d'électricité en Guinée, il voulait changer les phases d'électricité pour un ministre. Jooni non hino ko feƴƴi kon. Hara musiɓɓe, jooni ɓe yiltindiri nder palais o. Moƴƴa non. Mi anndintinna non problème won ɗon ka nder palais. Ɗo en yawtude ɗo hannde. Haray onon ɗo fof ɗon anndi ndu jammitiindu Bala Samoura, le haut commandement de la gendarmerie nationale. Haray non hanki kanko Bala, o waɗuno alerte Mamadi Doumbouya. E ala. Abbe nani? Allo? S'il vous plaît, lan occupé nani? Voilà. Haray kanko Bala Samoura, o waɗuno alerte Mamadi Doumbouya. Je vous rappelle d'abord, ka tawata ko mi soulignata ɗo kadi ko ko laaɓi poy. Bala Samoura avant. Avant. Bala Samoura taw mi haalana on. Parce que buy faamaali, ñande Mamadi Doumbouya wanno coup d'état le 5 septembre, Bala Samoura ɗannino téléphone ji mun ɗin. C'est clair et net. Ay kanko non Bala o yeddataa goy. Da stratégie, hari si tawi yimɓe goo iwri ka leyɗe janane, wano Union africaine, Nations Unies. Si ɗon annditi ka hôtel ka ɓe fottunoo ɗon haa tawi ñande goo, tawi hay si Mamadi Doumbouya udditay baafal oto mun ngal tippo, ko Bala Samoura arata uddita. Je vais préciser ka hôtel Riviera. Ñande Union africaine on arno, o yi'uno Bala Samoura e Mamadi Doumbouya no feƴƴirino. Kono hannde rencontre waɗay, on yi'ataa ton Bala Samoura. Conseil des ministres waɗay, on yi'ataa ton Bala Samoura. Piiji buy no waɗde, assise nationale waɗay, on yi'ataa ton Bala Samoura. E piiji buy no waɗde ton ko tawata hiɗon duwa faamude, y a un changement de la stratégie. Ka tawata hannde, kanko Bala Samoura, o woni neleteeɗo parce qu'il fait pas partie de l'unité des forces spéciales. Hannde kanko Bala Samoura ko woni ɗo ni, ko kala ko o nela, ko ɗum o woni waɗde. C'est-à-dire aujourd'hui, il est commandé, et le 5 septembre jusqu'à le 6 de mois prochain qui était, Bala Samoura était proche de Mamadi Doumbouya, qui était le téléguide de Mamadi Doumbouya. Et aujourd'hui, Jordan l'a écarté. Hannde non, ɓe waraaɓe ɗo, mi anndintinnay on, kanko Bala Samoura, il sera accusé. Si innama hannde ka Cour pénale internationale CPI, si ɓe ari lannditagol, parce que ɗon anndi ɓe waɗi rappel à l'ordre en République de Guinée. Ko ɗo non min ni on, Mamadi Doumbouya daɗata parce que problème o memminike ka nder palais. Hannde, on ndaari on tawi kanko Amara Camara o wi'i, ko feƴƴi kon waalindira, wonaa cortège Mamadi Doumbouya woni ko felli pay kunkun. Il voulait démentir. Bala Samoura, je te rappelle, tu seras accusé d'une accusation très forte et que tu es responsable. Mi anndintinna ɗo non ko feƴƴi seeɗa entre camp Alpha Yaya, le temps de capitaine Moussa Dadis Camara, ka tawata c'est très franc et honnête. C'était matinée, ka nder camp Alpha Yaya, entre Makamboy et Toumba Diakité. Et Jean-Claude Pivi, ces trois personnes qui étaient proches de capitaine Moussa Dadis Camara. Pourquoi je rappelle cette histoire? C'est pour les connaisseurs, les vraies histoires de Dadis Camara, le moment qu'il a pris le pouvoir. Dans ce sens, ñande goo weeti, tawi kanko Jean-Claude Pivi, himo faalaa ɓattagol Dadis Camara très fort. O faalaa tawde hara on saa'i ko kanko tun hiwata Dadis. Tawata kala ka Dadis yaltitata, ko kanko Jean-Claude Pivi yi'etee, hara naa Tumba Jagite. E on saa'i non, hari ko Tumba Jagite woni aide-de-camp makko. Très fort. Dans cette stratégie, tawi Makam Boy tawaaka e garde rapprochée ɓe les cinq ka Dadis Camara. Jooni non, ay ɓe ukkondiri bimbi goo, ay ɗon anndi kanko Tumba Jagite hari mo mari paykoy foorukoy. Ay ɓe ukkondiri, kanko e Jean-Claude Pivi. On suma ɓe itti mo ɗon, ɓe naɓi mo Kankundara, ko wenta ɗon camp Makam Boy. E nder militaire ɓe ɓen fop, ko Tumba Jagite ɓuri hakkeede, ɓuri huɗeede. Tumba Jagite felli Dadis e hoore kulol reedu. Hi, o wi'a tawe fus alaa ko empêche mo. Ñande o felli Dadis, ko télé on tun e RTG on o yahayno o ƴetta. O ƴettayno laamu Lagine, jam waalo tallo, tawata ko flagrant, gooto waata mo empêchude, gooto waata mo nangude, collision ji ɗin fof sutena mo. Kanko Tumba Jagite. Ko ɗum waɗi, rien ne m'étonne, même s'il va mourir en prison, ça ne m'étonne pas. Parce que si mi memminike wowlugol les vraies histoires, on taway ko mi andi kon Lagine, e no mi andiri non histoire Lagine, hay gooto waata daraade yeeso am fii wowlugol fii Lagine. Tumba Jagite a tiré sur capitaine Moussa Dadis Camara. Au camp Makam Boy, il y avait aucun militaire qui a osé de riposter. Il y avait aucun militaire qui a osé de dire non ou non. Il y avait aucun militaire qui a osé d'affronter. Ce jour, il pouvait prendre le pouvoir. Parce que laamu ngun ari haa ka juuɗe makko. Kanko Tumba Jagite. O wi'i kanko walaa laamaade. O wi'i kanko naa laamu o faalaa. Il était con. C'est pour cela aujourd'hui, il est flanqué à la maison centrale. Il est flanqué à la maison centrale. Parce que nde ñande, mo waawno rasirugol communauté makko on, o inna en waraama ka stade, en piyaama, en lettaama, en soofini Dadis Camara, yo fulɓe ɓen fof aro ralliyo lan. Are e leƴƴi ɗin fof yo aro ralliyo. Nde ñande, o waɗi teeti. O wi'i, "Non, min mi alaa laamaade." Huɗaa ɗon ɓe doginiri mo Sénégal. Accaa laamu, dogineɗaa. Wiirineɗaa leydi ndin, ɓe yaltini mo, ɓe jonni Sékouba Konaté. Hannde Tumba Jagite mo ka maison centrale, Sékouba Konaté no yaasi, Dadis Camara no yaasi, Makam Boy mo wari on on ɗon no laakara. Hannde Tumba Jagite hay procès makko woletaake. Et il peut rien faire. C'est être malhonnête. Si tu évites certaines choses, tu vas voir. Ko ɗum ɓe natti, tu vas les retomber. Donc, il a commencé de retomber depuis des années à la maison centrale. Ay ɗum waɗi, tawi ɓe alaa plan sina écartugol Tumba Jagite fee Dadis Camara fii yo ɓe waaw mo tappude. Ay no laaɓani on, ñande Dadis Camara hawtino rewi ka aéroport ka RAV 4 tout yawgol camp Makam Boy. Fow no reeni ko feƴƴunoo kon. Kono Alpha Condé ay laamike o lancutuno e fii on kan. Donc, dans ce sens, dans ce sens, Alpha Condé tawi so o rasiroto fee forestier ɓen, ko ma o waɗa Jean-Claude Pivi ɓaawo makko pendant 2 ans. Ko on saa'i ɗon, mission ji buy waɗi, yimɓe buy tappa Lagine fii no Alpha Condé asirira. Hiɗon anndi kanko Jean-Claude Pivi, o yawno ka forêt, ɓe immini ɗo o ka anti-drogue Tiegboro, yo yaw tappa mo, Allah waɗi ɓe faamondira e ko kamɓe on, o waraali mo. Awa lan haalande ɗo non Bala Samoura. Bala Samoura taw a duɗɗike e menen baabiraaɓe maa ɓen. Menen ne'u ma, har ɗa anndi ka tapisiyeejo. Men ndaari men tawi ɗa dari, men naadu ma gendarmerie yaagal. An Bala Samoura, ɗa anndi hari ka menuisier, ko tapisiye yaagal waɗayno ɗa. Ay men tawi ka payngal juutungal, ɗolon ƴalan, ganndal alaa, hakkil alaa, ka bandiru kadi. A fiimay cocaïne wingi. Mi holla on ɗo taw goɗɗo nan, musiɓɓe. Je vais montrer une image ici. Ko tawata, mi accu haa janngo. Mi holla on ka soori ɓen fottata, kamɓe force spéciale fiimugol dorogu. Je vais vous montrer ça, hein. Je vais vous montrer ça e ley pont. Je parle de ce gars-là, Bala Samoura, lui. Je parle de lui. Donc, maintenant, ɗuma, gendarmerie yaagal. Hannde non a duɗɗike amen menen kawraaɓe ma ɓen, tu vois, tu vas les retomber maintenant. Tu vas les retomber. Et tu vas le voir. Donc, Bala, hannde fow yii a écartama. Hannde kadi ko kala ka nambara woni, walla ka tawata ça va s'afficher, ɓe naɓata ma. Tu vois maintenant, il te met partout là où il y a des dangers, ko Bala Samora ɓe naɓata. Ñande o inni o yahata o, ɓe soofina mo haa o nantondira. Ɓe soofina mo haa o tawa kadi o wata ŋeƴƴude. Jooni non, no arde entre Mamadi Doumbouya et Bala Samora, des choses. Hino arde entre Bala et Mamadi Doumbouya. Ces deux choses vont venir. Ñande goore e ko juuta, ko ɗum mi wi'i on si juuti ha peut-être feƴƴata le 19 novembre. Parce que hannde, kanko Bala Samora, himo écarta e kala ko ƴettete décision. O tawaaka e membre ɓe CNRD. Jooni non, si CPI on aroyi, ka ɓe fannanno ɗon Dadis, yo addu ɓen warunooɓe yimɓe ɓen ka stade. Haa o wi'i ko Tumba Jagite anndi. E si tawi non hannde, kanko Bala Samora, a hiɗo reeni ko Ammara Kamara wi'i kon. Waraaɓe ɓen, ko hombo wari ɓe? Ko gendarmerie on e BRB on. Eɗen anndi le ko hombo laami ɓen. Si nama non hannde, ko kanko Bala Samora woni ko lannditora ɓen waraaɓe ɗon. On anndi le kanko Bala Samora o jaɓoytaa ɗum. Ay mo anndi ko Mamadi Doumbouya e cortège makko woni ko wari ɓe. He? Awa ko ɗon ɓe nata fe fa fe. On anndi à partir de là, il va prendre les légitimes défenses. Parce que mi ala non taw e nder soldat ɓen fof, alaa ɓurɗo anndude Mamadi Doumbouya ɓe Bala Samora. Bala Samora no anndi kadi ko hombo waawata dandude mo hara o hewtaali mo. Awa ko ɗo non mi anndintinta on tawa ka gendarmerie ɓe divisi. Chacun a son unité. Ndaare wonɓe ɓen ɓaawo Bala Samora e wonɓe ɓen ɓaawo Mamadi Doumbouya, ɓe fof ɓe mari unité ji gooti. C'est pour cela Bala Samora a imposé dans l'armée yo fof watto tenue ji gootum. Parce que mi haalna ɗo huunde wootere. Bala taw yo on anndutu, o naɓiino ɓeynguure makko nden fof France. Fof, toute sa famille se trouve en France. Hannde Bala Samora sina keliraawo alaa fus ko bona la Guinée. Il se prépare, hein. Il se prépare. Parce que mo anndi si o yi pan, ɓe wona ɓe ko ka gendarmerie, on woni hoore gendarmerie on, Bala Samora. Awa, à partir de là, Mamadi Doumbouya haɓɓito non nanga e Bala. Hee, so nangoyii mo, haala kam mutta ɗon ɓe tooña mo. Si tawi non Bala hulaali, je vous dis, hara o hulaali nden ñande. Wallahi feƴƴay ka Jean-Claude Pivi aranno police on kun Bellevue, ko wallahi billahi tallahi. Pinka fettay nden ñande ko yaata 3 heures de temps, kono goɗɗe maɓɓe ƴay joge. Aray non goy. Ça viendra parce que conclusion ji ɗin e effet ji ɗin ko ɗo woni. Donc, serviteur, hannde o wowti commandagol. Ndaare tun hannde. Kala ka décision ƴettete walla assise nationale, on yi'a ton Bala Samora. Il est incliné de CNRD. Hannde a yi'ay ton e o bandijo wi'eteeɗo e o ka CNT Dansa Kourouma, a yi'ay Mori Konde, a yi'ay tan, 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 tan. Mais a yi'ata ton Bala Samora parce qu'il est déjà écarté. Et avant, ils marchaient ensemble. Jooni non ɓe waawataa suuɗirde Bala Samora no ɓe suuɗiri non Michel Lama. Ɓe waawataa suuɗirde Bala Samora no ɓe suuɗiri non commandant Ali. Ça ne marchera pas. Jooni non ɗo ko ɓe yetta kon ko Allah waɗata gere men o wonaa enen de. Parce que ko ɓe waɗi kon, ils vont récolter. Ils vont récolter. Donc ko ɗon woni arude. Ko foti e ko labaa. Jooɗee ɗo ɗon non. Chers Guinéens, chers compatriotes, s'il vous plaît. Ndaare ɗo. On yii ka, Idi Amin hari no sikkude resi. On yii, naane mi holluno on keesi je mbuuɗi ɗen. Idi Amin no sikkude hari resi. On yii ay mawɗo no uggini alaa jaɓude ɓe fonda ka. Parce que ɓe proposi no mbuuɗi. Idi Amin o no tawa e ko jiiɓi la Guinée, brigand du troisième mandat Alpha Condé o. Je vous dis. No arde ka leydi men ko tawata piiji buy yaltay feeña hara ŋalɗinaali jamaa on. Ndaare ɗo. Abe, je vais vous montrer. On yii. On yii Idi Amin en jaɓaali affisaade ɗo ka. Ko ɓe sooriɓe komooɓe ɗo, ɓe addi ɓe affiisi ɗo. Kono, annde ɗo no arde laaɓugol. Foppu aray anndagol Ko tawata jiɓinaa hay gooto ka leydi meɗen. Donc c'est pour vous dire, dans notre pays, chacun doit être prêt. Je vais faire écouter une partie d'une vidéo, le dernier sortie de président Cellou Dalein, heɗito ɗo. Galsen, différence on ko haaju ngu no fanɗi o, ko yaniroomi yeeyo. Ko non woni. Ka yahumi o, mi yahi mouvement maɓɓe Conakry, si ko julde. Heɗitee ɗo président Cellou Dalein nani. Heɗitoron hakkil ko o dernier vidéo ɗo sakkiti waɗugol, je vous rappelle. Ɓe fuɗɗoto waɗugol assemblée virtuelle on ka saare men Dakar ɗo. E mi anndintinnay jama on ɗo fii yo ɓe waaw faamugol. Heɗitee ɗo taw. Galsen, différence on ko haaju ngu no fanɗi o, ko yaniroomi yeeyo. Ko non woni. Ka yahumi o, mi yahi mouvement maɓɓe Conakry, si ko julde, ɓe adday ma. Si ko goɗɗum événement yahi, hara ko violence sifa ko heɓuɗen kon après les élections du 18 octobre. Galsen, vraiment, min humpondira. Humpondirgol non, ɓe adday ko wallita. No gerɗa o, kamɓe, ɓe ɗum ɗon, si ko donkin, ɓe adday baali, ɓe adday kaalis, ɓe nana ɗo sunna, Lamin, yo anndi Lamin Bari ka. Ko tun amen ɗon non Conakry. Voilà, non, non, miɗo anndi, non, c'est-à-dire que iɗon holli wondema anniye mon tambatongol, haa tambagol ngol haa Cellou laamu, wonaa ñande wootere, kono ko ñande woo. Hiɗon wakkili, parce que yimɓe ɓen ko yalti ɗaɓɓere. Ka lakkere mo wonɗon ittude. Vous êtes obligé de renoncer à des choses pour votre famille, pour vos parents rester au village, pour contribuer à la caisse du parti, à la caisse du président, à la caisse du parti. Vraiment, on est très sensible à ça. Hiɗon anndi mo ɓe no waawi moƴƴude nde wootere. Kono si a tabitii ka moƴƴugol, on tuma yimɓe ɓen fof anndata. Sinaa ɗum mo ɓe no waawi waɗde ko moƴƴi une fois, deux fois, accita. Parce que tabitugol ngol no metti fii. Hiɗon anndi tagaaɗo ko ngaameelo e seytaane e piiji buy, kono hollugol kañum si fuɗɗike mi accitataa, mi tultintaa, c'est pas évident. Ouais, donc haray ko yo anndu, hiɗon annditana. Ɓay ko wonɗon waɗde kon alaa ko yoɓire. Wonaa kaalisi ko wonɗon addude gol, ko tabital ngal e mum, nde goɗɗum waɗi o, o waɗay ko ka jiifa, addon, innon ko ɗo ko wallitoye. Si ko goɗɗo nannga, si ko yimɓe nawni piya ma fella, ko ñawndire à chaque occasion, no yiya nulal Galsen. Vraiment, ɗum ɗon no holli, vraiment, muran ɗum hiɗo yiɗi no innirɗon non, ko ma fellu laamu e Allahu lammin en. Ɓayro woni ko wonde watta waɗde ɗon, ko si Allah jaɓi, Allah jaɓi, ɓay mo toreede kadi no tororde non. Donc, yo anndu haray hiɗon weltana, e weltindirani ko ɓeydu wakkilaaɓe. Hiɓe ŋaanini laamiiɗo o no anndi ko laamu men jattaangu jogi. Ko ɗum hatta ɓe yiɗay. Ko henna ko wonde tuma o waranay ngu, hara men gaynaari ngu torde men ni. Donc, tawno no waɗa en ɗo no lo'inirten ɗo, ma no ñakkiniren o, ma no hersiniren mo, fii en waaw taw jogaade laamu. Parce que ko jama on, e baawɗe Allah ɗen, tawi Très croyant. Te ko ɗum tun añiraɗen. Fulɓe ko ɗum tun añiraɗen. Mais c'est clair et net. C'est clair et net. Jooni non o gaynoowo ɗo, ɓe haɓɓitii ɓe fallay mo. Ɓe haɓɓitii ɓe ɓittinay mo. Ɓe haɓɓitii ɓe naada e fenaande programme ji makko ɗin. Ɓe haɓɓitii hannde kala wonanɗo Cellou Dalein ko yo tooñe, lette, piye. So ndaari, so wattani yila, hannde kala on tooñunooɗo Cellou Dalein, on tigi no e tana, on tigi no e nambara, on tigi no soka, walla on tigi no piya, walla on tigi hara maayiri wa mbabba. Kala tooñuɗo Cellou Dalein, je dis bien, kala tooñuɗo mo, hannde ɓurɓe ɓen, si naa sokaaɗo o, ko naadaaɗo e mbabba. Si naa naadaaɗo e mbabba o, ko nawnuɗo waali. Si naa nawnuɗo waali o, c'est-à-dire, a ndaarata ɗo tawa, tout va bien avec la personne. Je vous dis, a ndaarata tawa, et tout est bien si la personne, a ndaarata tawa, neɗɗo on e himo e jam. Kala ka ndaarirɗaa e tooñuɓe Cellou Dalein ɓe, a tawa ça ne va pas. Haray jama yo on anndu fewndo ɗo ni, haray ɓe holli ancien ministre de la défense on Diané, haray ɓe holli mo entre ngurndan e mayde. Awa Ali Touré non holli, haray Diané alaa yaltugol ka mbabba dey. Haray o holli ɓe rejetii automatiquement fii demande liberté. Kanko, bien entendu, Diané. Haray ɓe holli Diané non, anndi non Diané, c'est très bien fait pour toi, Diané. Diané, hiɗa tawa e ko holli e fotooji laaɓuɗi poy, ko formi Mamadi Doumbouya. Ko maɓɓinno ɗon kon Mamadi Doumbouya, o huuway on ɗum. Diané, he Diané. Diané, Adama, Allah no waawi ko waawi kon. Allah ko mawɗo. Ko Diané jonnunoo armu Mamadi Doumbouya. Diané hulɓiniri Gineeɓe ɓen force spéciale. Awa hannde, ko Mamadi Doumbouya sokuma. Ɗon non a neeɓay ton. Haray non ɓe holli hay si Diané on, on ɗon si no faalaa maayay, hiɓe wakkili, kono o yaltata. Haray jamaa, ndaare fii aduna on, holla on ɗoo vidéo. Jiidira on kun Alpha Condé sakkitinoo nomugol kun. Min ni kun. Ndaare ɗoo nan. Seni Camara ko menen wondunoo ka maison centrale. Menen waalde ko chambre gooto e buutu gooto. Mais sincèrement, Lagine ɓe kondanay goɗɗo o wowla, ndaare nane. Ɗum Seni Camara ko menen wondunoo ka maison centrale. Menen waalde ko chambre gooto e buutu gooto. Mais sincèrement, mayde makko nden choqué lan. No anndirɗon noon, ñannde 21 lewru août, Seni Camara woni ko feƴƴini, tippude ko o Ɓeya no jaara jaaranno ka palais. RPG kay no jaara jaaranno ka galle Lucien Fall. Ndaare nani. Adama. Ɗi leydi Lagine no hawni. Ndaare nani. Kano e o kaso ka maison centrale. E tumbondire e ngal ñallal alarba 24 lewru août, haray ɓe hewtindir ɗo fii waɗangol mo e du'a torannogol mo e battana ko feƴƴini kon. Haray tippude ɗum ɗon ɓe yittudude e Ousmane Gnelloy, kanko e Ousmane Gnelloy sokkitano. Ah, ɓe film ka kamen. Hii. Kaso wooto hay ko kamɓe waalotunoo e danki wooti. Ɓe waawi heɗitagol kanko Ousmane Gnelloy o sifana en ko honno ɓe wondirnoo ka kaso to. Ɗum Seni Camara ko menen wondunoo ka maison centrale. Menen waalde ko chambre gooto e buutu gooto. Mais sincèrement, mayde makko nden choqué lan. Ɓen ko ko woni 0h50. Bafalal ngal ɓay dabbaama, ɓe udditi, mi yii mo, mo naata, kanko e Damaro. Donc, ɓay ari place ko alaa ɗon nii nii. Donc, min mi accueilli ɓe, croisé, min fof amen, ko lutte gooto, min wonnoo e mum, e parti gooto. Donc, ka moƴƴere nde wonunoo, min sennduduno. Si kadi ko malheur hewti, ko ma min sennduda kadi. Goɗɗo no waawi wonde maayi, tawata ko mayde naturel ka Alla. Mais si tawii Ha, Adama, awa fe fa fe. A maayi mayde naturel, tawi tooñe kadi no waɗa e hoore ma, e fenaande no waɗa e hoore ma, wi'a hiɗa wujja. Lucien Camara, gooto mo annduɗen on, jattuɗo laamu Cellou Dalein jonni Alpha Condé. He, Adama. Ah, bappa. Janngo mi haray wowlugol fii ɗum. Janngo non woni faya on. Au moins, si wi'aama hiɗa wujji, awa preuve yaltine ko holli kon que hiɗa wujji. Kono wi'eɗaa hiɗa wujji, nanngeɗaa, sokeɗaa, fii ɓay ko mo a RPG ma fii ɓay ko a aadenjo wonduɗo e Alpha Condé. Sincèrement, no muusi. Mais yo Allah yottano men. Ɓay feƴƴi kanko. Wo ɓe accii ka Allah. He? Wo yo Allah yottano ɓe. Oɗon kadi, on accii ka Allah ne. Aw. Ñalaaɗe no seeɗa no tagaaɗo. O kamɓe kadi ɓe accii ka Allah. Ah, faamee lan. Awa non kun jidira on ɗo, ko kun Alpha Condé sakkitii nomugol, ndaaree kun nan. On annditi ñande kun noma. Hari ko waɗi, hiko, ko nanndita e jidira on gono ka Facebook ɗo jolon jalan mum. Jama, say ɓe waɗi koɗi, nden ñande wono waɗan ma koɗi, koɗi waɗɗi gimbe. O ko mato to woniri. Ko Alpha Condé nomo o tun o nanga. Woɓɓe no ton sukaaɓe, mi haalana ɗo haala. No woodi rewɓe, haa ɓe irma ɓe yiɗu ma, wi'uɓe merci. No woodi woɓɓe inneteeɓe, nodda ma haa notuɗaa, inna ɓe, ɓe inna ma I love you, wi'a ɓe no. No woodi woɓɓe no ton, hay ɓe, ana ko Lama Sidibe yimi kon. No woodi jiwɓe, hay ɓe noddu ma ɓe wi'a ma je t'aime, wi'i ɓe I'm sorry, mi faalaaka. E ay ɗa metti fii. Awa siga ɓe on, hay naadunaaɓe e gouvernement ma, hara a naati tan. Ndaar tun. Ko, mi anndaa so ngannditii ko ndaar. Ousmane Gnelloy, Hajja Jalikatu Diallo, kañum kadi. Ah, wo ko Hajja Jalikatu Diallo. Fee faa fee. Hii. Yewtuduɗo e yanngoduɗo e golluduɗo kañum Luseni Camara, haray kanko kadi mo yewtude ɗo ko yowitii e ko batte gollidal maɓɓe e fedde maɓɓe RPG Arc-en-Ciel. Ko honno ɓe yanngodi, ko honno ɓe gollidi, heɗoɗen kañum kadi. Ko oɗo arata ɗo, ya wo Luseni Fall ko neɗɗo feewɗo. Luseni Fall ko neɗɗo moƴƴo. Adama, hey, je vous dis, hein, Alpha Condé nomu oɗo tun Hajja Jalikatu ka gouvernement mum. Ɓe opposé. Ɓe waɗi ni. Adi, ko ɓe wiyata ko, la camion a pris la position pour tomber. Ko ɗon ɓe balance ɓe ndaare. Hajja Jalikatu Diallo. Honorable Luseni Camara, men gollidii ka Assemblée nationale fewndo neuvième législature. Ko aadenjo feewɗo, aaden. O Luseni Fall ko neɗɗo feewɗo. A, ko ɗum o maayani ko mbabba. Jon jikke, aaden yiɗuɗo goonga. Ko heɓi ɗo mo ɗo ko tampini men moƴƴa, kono ko men fawike e Alla. Alla. O e fawe e Alpha Condé, ay ko ɗum woowuɗo. On fawotono e Alpha Condé, jama ɗum no hawni. Hannde a nanta ɓe no wola fii Alpha Condé. C'est très grave. Mi torike ma Alla, fattike ma Alla. Duuɓi ko. O mi foy. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. E jaasi ngaɗi fof accay ka Alla. He? Adama. O golli ko, o gollani jama Lagine. Ko ɓe ɗon o wonno innude o yo Cellou Dalein, yo wono e imaamu Labe. Cellou Dalein wi'ay no acci fof ka Alla. Nana RPG no sorto inna. Il n'a qu'à aller à Labé d'aller là-bas construire une mosquée, devenir imam. Et aujourd'hui, c'est des mêmes robots là qui nous disent, il laisse le Dieu. Eh, Adama. Awa ɗum ɗo no yurmi few. Ha, hi. O woni syndicaliste, o woni président CENI, o woni ministre laabi tati, haa o ari o woni député. O Alla waɗi ngurndan makko ɗan wonaali meere. Ari mo yiɗi ka o iwi ton kadi Masanta. Fow no weltanii mo. RPG militanɓe ɓen fow no weltanii mo. Professeur Alpha Condé, Ibrahima Kassory Fofana e lamɓe RPG militant fow no weltanii mo. Men torike Alla, yo Alla hinno mo yaafo, waɗa aljanna geɓal makko. Luseni Camara, ko kanko wonno ardiiɗo ndu suudu halfinaandu fii wootingol yimɓe ɓen ka leydi men ɗo, ɗum ko CENI. Ah. Ko kanko wootini jonni Alpha Condé laamu fenaande. Ko Luseni Fall, kanko Luseni Camara, ko ɓe jatti laamu Cellou Dalein en 2010. Ko o bandiijo, o délinquantjo. Ini wanna kiri e mum kadi no soofine, battane golle ma bonɗe. Fewndo ɗo ni, a hewtoy ka suudu goonga ni, si ɓe faalatta ɓe yo Allah yaafo ma. An o, an hiɗa tawa e ko lammini Alpha Condé. Hettay non ɗum. He, nana ɓe o ko Malienjo. Malienjo, na kanko atti taw validude. Hi? Kanko atti validude coup d'état Alpha Condé on en République de Guinée. Après, ay, Cellou Dalein wi wana no woniri, ko fenaande. Hi? Ɓen no jooni o ɓe adda médiateur malien. Si na ɗum ɗum no hulɓini. Sa maayiraano ni mi ngalɗayno. Ni mi, miɗo anndi wanna kiri e mum kadi no soofine. Fewndo ɗo ni. He, Allah. Men tawa e Allah gayni régirde dossier ji ma ɗi. An, men tawa e dossier ji ma ɗi ñino paaki. Habbo Alpha Condé. Golle bonɗe ko o golli kon Lagine. Ko Allah tuwata ma yoɓude ɗum. Fop ko ni maayirton. Salinooɓe Cellou laamu, ɓe faalanooka Cellou laamu, wonannooɓe piiji gono ton. Habbe ndi wiyeteendi ɗo Sarlu Wayti nani. Ni Allah no prépara non Sarlu Wayti, prépara nde wulnde kat kat. Sarlu Wayti taw, himo waɗi ko haa hannde goɗɗo geraali. Yaltingol julɗo e nder religion musulman, valida ɗum naada mo christianyaagal, chrétienyagal. Kanko Sarlu Wayti on ɗon si maayita goɗɗo waɗu hay rippu. O maaya tun o naatoya yiite direct. C'est moi qui le valide. Wallahi billahi tallahi, je peux jurer. Sarlu Wayti taw ko a yiwɗa reedu makko ndu a hino reedu hakke. Hey, deeri ngin waɗi ni. Hakkunde Allah, je vous jure. Va voir seulement. Reedu makko no ari e balore. Ka leydi men ɗo, ɗum ko CENI on. O woni kadi ministre jo ka tourisme, ministre jo kadi ka sengo habitat, affaire. Ah, ka woni habitat, o yawno liɓano en to, honno? Kanko wonno ka habitat, kanko Lucien Camara, kanko liɓoyno e honno wiyetee, e cuuɗi ɗin kippe, liɓi e Demu Dula, kanko wanno ɗum ɗon fof. Yimɓe ɓen no inna ɗo, yo Allah yaafo mo, yo Allah sunno e mo. Deɗa Allah sunno e mo goy. Non miɗo anndi. Deɗa jarayi miɗo toro. Ni, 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 ni. Ni, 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 ko ɓe ɗon ko la terre serrée pour lui. Parce que mi haalan on goɗɗum. Ɓe janfiiɓe Cellou Dalein fof maayay. Fop. Fop on fof mon on maayay. Mokko e horde. Hay horde maayay. Je vous dis, hein. N'ayez pas pitié. Ça viendra. Sen ko habitat affaire cuuɗi ɗin, jarnugol labina cuuɗi ɗin ka leydi meɗen ɗo. Haray ɓeynguure kañum. Mi holla on ko Cellou Baldé yewti kon, ato en waynondirde ɗo nani. No men hewti, no men lanndorno yo men recevez non, no men lanndirno yiide jombe makko non, arana ka tawata ɗon mouvement de soutien du CNRD ɗin fof no tawa, parce que parti politique ji no Lagine ɗo hannde ko mouvement de soutien CNRD. Donc, menen ko menen lanndi yewtere hakkunde amen e CNRD, ko ɗum waɗi haa men hewti, men inni ko menen e médiateur on ɗum yiidata coalition ji amen ɗin, men yiidi, men yewti, men jonni mo mémorandum ji amen ɗin. Jooni meɗen habbi ko hikkata yeeso ɗon kon, parce que kanko woni feƴƴande en jooni ko honno golle ɗe yaarata. Honɗum woni ɗon ko wi'uɗon mo? Tama no sembi, tama no sembi. Non, tama no sembi ɗum hinaa e nder yewtere wootere ɗum heɓoto. Hiɗon anndi Lagine ɗo piiji ɗin ɗi welaa fii. Kono non si tawii kanko médiateur on, o jokki haray e no o ayyinira no yo ar o wakkiloo no yewtere nden, no o newinira yewtere nden hakkunde haanuɓe yewtude ɓen. O yaadi ɗum e ko charte transition o wi'i kon article 77 on. Eɗen anndi haray tama on sembi. Si tawii non ko yoolo yaala ko wowi kon ɗum kadi no e mbaaloodi ɗum. Neeɓataa ila janngo ara hina. Aɗa anndi mémorandum ɗi hewtinno mono ko kesi ka ko ɗi acci ɗi fayi. Non, non, minen mémoji amen ɗi ko actualisé tippude e situation sociopolitique. So ƴetti mémo feƴƴunooɗo ado confiscation de liberté o waɗude, on anndi on ma men actualisa mo. Donc kala ma ko men tamƴini kon fewndo ɗo no addi en e nde satteende ɗo e proposition ji fii yo yiitide. E si yiitidaama kon ɗo yewtetee meɗen watti ɗum ka nder mémo. Haray ngal ɗo ko lebbi jalo happiɗo nder ton. Non, meɗen jogitii ka men wonnoo ɗon haa fewndo ɗo. On jaaraama. Jama, jama. Pay kusaare wala ta birdi birdi. O yiɗo kano laaɓi poy. Awa jama ɗo. Heɗo ɗon ɗo non kadi ndi wi'eteendi Bawuri nani. Nanon ɗo polon pala mayri. Eɗe ɗo nani ndi wi'eteendi kadi Bawuri. Yurmiya Bawuri en ko no wonata ministre. No haɓɓiti waɗa e birdi birdi e nder saare Conakry nden. Heɗe ɗo. Haray hannde mi yiitidi e médiateur jo, haray mo habba. Ɗum ɗo ko hanki. Ɓee ɗo woni mouvement soutien CNRD, Bawuri en. Ndaare jama, bientôt 2 heures de temps. Haa hannde Mamadi Doumbouya, 1600 personnes ndaarani mo 2 heures de temps. Hay 1000 personnes, na fii 2000 personnes ndaara mo. Bon, tigi tigi on, hiɗon anndi si yiidaama e o saa'i fewndiiɗo e leydi men ndin, ko ndaarugol. Nane fenaande, nani. Ko ɗum o, mi ronku yo wela. Ɗo ko Pular o woni wowlude. Musiɓɓe Fulɓe faa arena non. Ndaaron si tawi ko mi woni ko wolde hoore Bawuri mi tooñay mo woni. Ndaare ka Fulɓe wara. Fewndo ɗo ni e saare Conakry nde. Nane ɗo haala makko nan. Ko e nanɗa mo haala aren ko fenaande tun o woni wolde. C'est un menteur que je m'aime pas. Wallahi billahi tallahi, il ment comme il respire. Écoutez, hein. Bon, tigi tigi on, hiɗon anndi si yiidaama e o saa'i fewndiiɗo e leydi men ndin, ko ndaarugol ko honno warreten haa ɓuttu e nantondiral waawata heƴude hakkunde laamiiɓe ɓen, wonɓe e ɗaɓɓude laamu, e ko ɗum ɗo tigi tigi on wonno. Gere gere no hakkunde wonɓe ɗaɓɓude laamu e laamiiɓe. Oy ko penaale, c'est-à-dire ko détractugol piiji ɗin. Je vous dis, wallahi billahi tallahi, est-ce que gere no hakkunde wonɓe ɗaɓɓude laamu e ɗaɓɓayɓe laamu e jogitiiɓe laamu? Mais ko fenaande, ko fenaande fus. Enen ko lanndiɗen jogitiiɗo on laamu ngun, o alaa ɗo fii laamagol. Ko haldanoo ko yo, ko o wi'i le 5 septembre, kanko Mamadi Doumbouya. O wi'i jamaa on, mi ƴettii laamu ngun sabu piiji dan, fii honɗun? Fii Lagine, laamu jattaama, élection fenaande waɗi, janfa e ridicule waɗi e leydi ndi. On ara ɗoo no faamina goɗɗo e goɗɗo no waɗi o ɓii heene. Ko ina o no wola penaale. An e teddungal Lagine ɗun lanni leydi. E ko ɗun ɗon tigi tigi on wonno ƴiyal yewtere amen nden. Ah, ko fenaande woluɗon nder ton. Fenaande fus. Fus on wolal ɗon ko woni ƴiyal. Ko haalɗon kon ɗon fof ko penaale. Birdi, birdi. Birdi, birdi. Nder ton, ƴiyal yewtere nden, yewtere nden seeɗa. Ko honɗun o wolanta on fii ƴiyal yewtere? O wowlanii on, o ko ɗun ɗon ɓe wowli. Ko penaale ɓe wowli, c'est-à-dire, ɓe yaw ɓe wowli ko ɓe faalaa kon. Il est bête comme jamais. Nanaa non. Ko ɗun e ay jokkude ɓe on ko feetuɓe. Ça, il y a rien dans sa tête. Ko tête caca. Poro. Ko transition yaar. Hiɗon anndi fow no faala, surtout médiateur on no faala yo cadre de dialogue on waaw wonde. Hara hay Cadre de dialogue. Eh? Mais quel ridicule, mon gars. Un vieux père. Tu changes quand la mentalité? Ah, on va dooma yawde à la retraite. Ah, billahi wallahi tallahi, t'es vrai torture. Vrai keko. Gooto pottinaaka. Ko ɗun non. Non, déjà ɓe pottiniiɗo, ɓe taw ɓe waawataa existude sans goonga kan. Ils ont essayé d'écarter Cellou Dalein. Ils ont essayé d'écarter les RPG Arc-en-Ciel. Ils ont essayé d'écarter les UFR. Aujourd'hui, qui reste là-bas, c'est toi, Bah Oury, et Ousmane Kaba, Lansana Fouyanté, Eli Kamano, et cetera, et cetera. Mais vous avez compris, sans ces deux, trois partis, vous n'existez pas. Alors il faut que vous compreniez la vérité. Sans l'UFDG, rien ne marche. Ko ɗun woni problème mentalité maa on. Hannde e Mamadou Sylla tawtino Cellou Dalein. Ono yawno gollangol Mamadou Sylla. Eh, jama, je vous invite demain matin encore. On va pétiner la salon. Hakkunde Allah. Wonɗen e ndaarde ko honno heɓirten laawi no fow faamondira, mo bee ɗuytitoo seeɗa pour yo ɗun ɗun waaw newaade. Enen non men ɗuytitotaako e hoore penaale. Menen nde meɗen ɗuytitoo hara ko Cellou Dalein laami. Si naa ɗun ñande woo ko faya. Ñande woo ko layta, ñande woo ko ukkugol yiite. Ɗun yo laaɓan on poy, y a pas la paix ni dialogue en Guinée. En tant que men ƴetta laamu amen ngu. Ke ɗon anndaa ko e hoore mandat goɗɗo wona. Anndi ko ɗun tampiri ɗii dakkali quoi. Onon anndaa ko e hoore mandat goɗɗo Mamadi Doumbouya jooɗii. Hay haalanoo mo ɗun. Jooɗee ɗon e wolugol penaale e nde hoore ma wonde moƴƴi ƴokki. Ko on pehe wona e ɗaɓɓiteede. Pehe penaale. Fii ɗun no yewteede, no ɗaɓɓiteede, ko honno e honno warretee haa. Hay heɗagol o jara. O la'ifuujo. Nanee haala. Pehe honɗun? Pehe penaale. Accee jamaa wonɓe e ndaarude. Ko honɗun e feere duwaa ɗaɓɓiteede Lagine, si naa hino Mamadi Doumbouya furkan no organiser élection transparent? Honɗun e pehe? Pehe penaale, assise nationale ɗen, dialogue national ɗen, ɗun fow ko penaale. Penaale ɓuraa ɗun. Hiɓe wari yimɓe e hoore tooñe, hiɓe soki woɓɓe e hoore tooñe. Fii woɓɓe citoyen ɓe wonɓe lanndaade droit et devoir. On alaa suusude wi'ude ɓe ngaccite ɗon wolana men ɗoo fii pehe penaale. Furkan. Démagogue. Fow jaɓa ɗun ɗon, jooɗee, yewtidee, taskee ko honɗun waawata ɓurde moƴƴande leydi Gine e jama. Ay, fow no anndi ko moƴƴani leydi Gine kon wayi. Ko an woni anndaa hay ko moƴƴan ma. An hay ɗun a anndaa. Ngiya. Horo! An ko duwaɗaa naadeede o ko fusugol kaaƴe, tappugol kaaƴe, ko ɗun duwaɗaa naadeede. Hakkunde Allah jasa koloyji. Parce que sa ndaari siga ɓe yimɓe ridicule ɓe wo ko moƴƴani Lagine. Anndi ko moƴƴani Lagine. Na ono woni okko akkannaade wi'a ko Dumbuya moƴƴani Lagine. Poro! E o saay fewndiiɗo surtout e o transition politique. Naam, haray no hiɗon tanƴini ɗun ɗon waaway yawde e nde yewtere hakkunde politique ɓe ɓen, société civile e médiateur waaway moƴƴude. O alaa e société civile. O ko parti Dumbuya woni. O jaabotaako. Bon, si hiɗa anndi. Ay. Si anni, ɓe lanndike mo goonga kan, o jaabotaako. Hiɓe lanndaade mo fii société civile e tan, tan, tan. Himo inna ton wo si anniyeeji no moƴƴi. Kon mo jogiti anniye bonɗo ɓurma. Hi? On no moƴƴi. Anniyee on ko fii yo leydi ndin waawu lummbude e jamaa on pour yalta e niwre fewndiinde nden. Si on anniyee no e hakkil e ɓernde fow, hara. Je vous embrasse et je vous souhaite une excellente soirée. Demain à 20 heures encore, venez, on va pétiner. Ça va bien péter. On va taper les fesses de Mamadi Doumbouya en direct. On va les déculotter. Je vous embrasse. Bye.